Ыастаах кустук курдук орто дугуй дуорсун дойду диэки ыастаах кустук курдук куугунуу турда уулаах былыты өҥүйэлээн олорон суубу курдук диэн тыллаах өстөөх буолла. Турбутунан төрөбүт дуобу кытыр аҕыон аҕыс албаскыа ылларбыккын тоҕуон тоҕус кубулҕакка туттарбыккын Өптөрдө ат бис аламоҕой удаҕаҥҥа кирэҥҥин опка хомуҥҥа үөрэтэн кулу диэн көрдөстөххүнэ үөрэтиэҕим. Оһурга сиргэ амсырыйар хотун буолуоҕа. Дьэ түһэрдим аллара дойдуга Диэн баран аҕыс айыы алтан үөрбэтинэн кыһыл уоран өрүс дириҥ дьуоҕатын диэки туһаайан баран быраҕан кэбистэ. Алтан үөрбэ сурулаабытынан киирэн 70 саһаан халыҥнаа билиитэ тааһы көҥү көтөн дьөлөҕөс оҥорон кэбистэ. Дьэ ол дьөлөҕөһүнэн били өрүс уута көҥкү сүрэх буолан куллурҕаабытынан халлырҕаабытынан аллараа дойду диэки түспүтүнэн барда. Бу уутун батыһан биһии киһибит турбутунан төрөөбүт дуо букатыыр аллараа дойду диэки баһа атах буолан атаҕа бас буолан түлүр-талыр түҥкэл-таҥхал түспүтүнэн барда. Дьэ бу түһэн иһэн ыар-ыар ыаһахтаах дьоһун-дьоһун тойуктаах буола испитэ саманнык этэ. Хотун эбэм тумаҥым оннум буруоҕы чачайдым онон сэкэйи билэр көрөр оҥоророй диэммин эн ытыгаккын аттыан эбин хотун эбэм көнөҕөһүн көнөҕөс Киһи кыһарыа оҥордоххуна биэс тарбахпар бэрт бэйэлээх бэрилээх буолуом уон тарбахпар улахан бэйэлээх уон улаах Буолуом диэтэ. Дьэ, онуоха аллараа дойду буоругар тиийиэн иннинэ ап төрдө аат бии салам оҕойудаҕан били кыһыл көмүс хайалары баҕастары түүлээх төлкөлөөх көмүс бүөбэй ытыһыгар түһэрэн ылан баран били хайатын көҥү тэбэн кээһэн баран субу курдук диэн тыллаах өстөөх буолла. Олоқой көмүстээх бүөбэйэм турбутунан төрөбүт дуо бухатыр Аҕы ааҕы сапка үөрэниэххин баҕараҕын дуо? 99 хомуһуҥҥа үөрэниэххин баҕараҕын дуо? 99 хомуһуҥҥа толору үөрэнэр буоллаххына, тоҕус муора түгэҕэр тоҕус ып төрүттэригэр үс сылга киллэрэн үөрэтиэхпит. Оччоҕо киһи хараҕар көстүбэт сүөһү да буоллун, киһи да буоллун, дьиэ да буоллун, курдары салгын курдук сылдьар киһи буолуоҥ. Үс сылга үөрэннэххинэ Онуоха тиийбэт буоллаххына, тиэтэл ыксала буоллаххына, үс ыйдаах үөрэх эмиэ быр. Өлөрөртөн тыын толуну алдьатаары гыннахха ап оҥостуу Дьэ, хайатын сөбүлүргүн биллэрэ оҕус, суол киһитэ уталыйан хаалыаҥ, айан киһитэ аран хаалыаҥ. Диирин кытта турбутунан төрөөбүт дуобу хатыыр суубу курдук диэн эппиэк харда тыллаах буола турда. Төрөгөн тиэтел сорукка сылдьар кэбэн оннук үөрэнэрим сытаммыт онон үс ыйдах кылыгыа сүрэххэр тыны толунарга үөрэтэ түс. Онон да сылдьыллыа диирин кытары ап төрдө аат бии салам оҕойой удаҕан үстэ үйэлээн чырылаччы бааччы иһиирдэ үстэ төгүллээн чыҥкыначчы бааччы ыһыытаата дьэ ол кэнниттэн илин халлаан дьиэгэниэн барда арҕаа халлаан араҥастыйан барда оҕуруу халлаан суһуктуйан барда хоту халлаан кубарыйан барда Түөт өттүттэн эҥин араас уоттар оонньуталаатылар, тыас тыаһа курулас да курулас, куугунас да куугунас буолла. Дьэ, ону өйдөөн-дьүүллээн көрөн турдахха, 70 саһаан уһуннаах ала моҕой үрдүгэр эмэһэлэриттэн үүммүт арсыын кутуруктаах оройдоруттан үүммүт тутум муостаах икки арсан дуолай абааһы уолаттар олостон иһэллэр эбит. Дьэ бу үөннэрэ кэлэн эмээххин иннигэр чалк гына түстэ. Эмээххин обургу биһии киһибитин кэтэҕин аһыттан ыйаан таһаарда даҕаны бэрт чэпчэкитик ойон таххан били үөн үрдүгэр олоро биэрдэ. Били икки абааһы уолаттара иккиэн хэттэ уоннуу бууттаах тимир чолто хүллүгэстээхтэр эбит. Онтуойдарынан далайан-далайан баран «Апүөрэтэр чалахай ойбонугар тиийэ диэтилэр даҕаны иккиэн тэбис-тэҥҥэ оккуталаан кэбиспиттэригэр били үөн обургу ойон таҕыста даҕаны дьэ көтөр бөҕө көтүүтүн онно көттө айан бөҕө айанын онно айаннаата барыы бөҕө барыытын онно барда биһии киһибит кулгааҕын тыаһа үөр орулуос кускунатын тыаһын курдук куугунуу түстэ икки хараҕа уһулута ойон таккаар гыммыттарын харахтарын быыта иһимнэ үрэхтээх быар айаҕынан ойон таккаар гыммыттарын сымыһаҕын быһытырда Тыас тыаһа курулас да курулас, куугунас да куугунас буолла. Дьэ, төһө да өр барбыттарын билбэтэ, төһө да өр айаннаабыттарын билбэтэ, арай биирдэ өйдөөн дьүүллээн иһиттэҕинэ, бэрт улахан тыас тыаһа ньылк-ньалк гына түстэ. Онуоха өйдөнөн кэлэн хараҕын арыйа биэрбитэ, Кыкаанай уус кытаҕаччыттаах, Бакаанай уус балтаһыттаах, Көкөөнөй уус күөччүттээх Кытай бахсы ууска тиийэн кэлбиттэр эбит. Бу ууска тиийэн кэлэн баран били ап төрдө аат бии салам оҕойудаҕан суубу курдук диэн ыар-ыар ыаһахтаах дьоһун-дьоһун тойуктаах буола олордо. Уолум Кытай бахсы уус дьэ эйиэхэ кэллим суон соругуҥ туоҕуй диэтэххинэ орото дойду киэҥ дойду киэтэ турбутунан төрөбүт Дуобукатыр тумаҥҥа муммут буруоҕу чачайбыт уһарыан хатарыан бараҥҥын көп хара ойуунун ыҥыттаран оһол уолун угуттаран төрүөттөрүдүн түһэттэрэн Илбис кылын иҥэттэрэн төбөлөххө түбэспэт уһуктаахха улдьаабат бөҕө киһи оҥор кэнэҕэс киһи хара буоллаҕына илиҥ байытын киниттэн иредигин уол миэхэ тиийиэхтин кыратык кэпсэтэ түһүөҕүм Устар уолу харайыаҥ диирин кытта кыкаанай уус кытаҕаччыт кыдама атырдьах хаҕа кытаҕаһынан төбөтүн оройуттан быытыкаайыктык ытыттарда. Били биһии киһибит мөхсүбүтүн да иһин төлө көтөн барыа уох курдук быһыыланна тэлибирэппитинэн илдьэннэр кыһаҕа бырахтылар. Дьэ, күөт тыаһа күрдүргээн барда, балта тыаһа бачырҕаан барда, өтүйэ тыаһа өкүйэн барда, игии тыаһа иккийэн барда, аалан хахырыйдылар, игиилээн иккийдилэр, таһаараннар өрө көтүтэллэрин кытта күп-хара ойууна дүҥүрүн дүҥ-дүҥ охсон булаайаҕынан доҥ-доҥ охсон нүкүрү-нүкүр эккирээн дугуй-дугуй оккураан субу курдук диэн дом бөҕөтүн домдоон ыһылла тоҕуллаһарытта. Дом, дом, дом. Ол уолун огойдаҕым буоллун Төрүөт төрүдүн түһэрдэҕим буоллун. ыттарын эҥэрэн тураммын аҕыс хахай кыл ханыгар Ахсаттан эрэбин түөт өксөкү кыл өһөҕөр өһөрөн эрэбин Төт оҕойуом өлөр үөһэ суох, быстар тыына суох, сылайар сындааһына суох киһи буолар диэтэ. Дьэ, бу кэнниттэн Кытай бахсуус биһии киһибитин тула көтөһүддьэн көрөн баран суубу курдук диэн ыар-ыарыһахтаах дьоһун-дьоһун тойуктаах буолла. Хатан буолбут олус кытаанах буолбут Матаччы баттаатахха тостуо суоҕун, өҕүлү баттаатахха хайдыа суоҕун, өһөс төгүллээх төннөрүтүн кыһаҕа быраҕыаҥ Олоор диэтэ. Дьэ, кыһаҕа быраҕаннар, күөртээмэхтээн ыллылар, таһаараннар. Махтал. Махтал. Василина Васильевнаҕа махтанабыт. Олоҥхону толорууга төрүт үгэһи тутуһуутун көрөбүт. Толорор тиэксин төһө билэрин, Былыргы быһылааннаах дьыл мындаатыгар урукку охсуһуулаах дьыл уорҕатыгар алдьархайдаах ааспыт дьыл анараа кытыытыгар сир-сибиир хайдах үөскээбит эбитий диэн эргит орбото көрбүтүм. Сири иһиссиксигин курдук ситэн эргичийэн үөскээбит тииҥ кыылым тиҥилэҕин тириитин тэнитэ тарпыт курдук тэнийбит тэлгэммит эбит. Ураанай кыылым туоһахтатын ууннары тарпыт курдук унаарыйан туругуран үөскээбит эбит, дэриэспэ таас тэлгэхтэммит, устата биллибэт ураабыл муора ойоҕостоммут эбит. Аҕыс иилээх саҕалаах хатааннаах мөҥүөннээх айгыр силик алын амык аан ийэ дойду аатыран айгыстан үөскээбит эбит. Кэрэ бэйэлээх алааһы олоом-олоор одуулаан көрдүм, бу чугуйан туран көрбүтүм тоҕустуур саастаах дуолан атыыр оҕустар харсыһаары күрдьүөтэһэн туралларын курдук тоҕус туой саар булгунньах толооннорун ортотугар суксуруһан үүммүттэр эбит. Буҥа түөрү күннүк төгүрүччүлээх көс уорҕалаах улахан баараҕай туой саар булгунньах туруору үүнэн тахсыбыт эбит. Бу булгунньах уу дьулайан одуулаабытым сиртэн ситии саҕа ситимнээх, халлаантан сап-саҕа тардыылыктаах аҕыс салаалаах аал луук барахсан аатыран айгыстан үөскээбитим. Маны көрбүтүм кэрэ, кыһыл көмүс киистэлээх, үрүҥ көмүс туораахтаах, хара көмүс хатырыктаах, дьапта көмүс туостаах, ийэ дойду иччитэ кэлэн эриллэ оонньуур кырдьык да ийэ хара тиитэбит. Аан дойду айыыһыттара кэлэн саатыы саһа оонньуур аҕыс салаалаах аал луук мас эбит. Бу аҕыс салаатыгар Хотун дьахтар тэллэҕин быһаҕаһын таҥнарыта ыйыталаабыт курдук сиэрэй солко сэбирдэхтээх эбит. Тойон киһи кымыс иһэр оһуор ойуулаах бочугурас ойоҕостоох томторҕолоох айахтаах чороон умуйаларын таҥнарыта ыйыталаабыт курдук лоһуор көмүс туорахтаах эбит. Баҕыс салаата аҕыс ааттаах үрэх бастарыгар аатыран айгыстан түспүттэр эбит. Бу түспүтүттэн аҕыс ааттаах үрэх бастара аатыран үөскээбиттэр эбит. Бу үөскээбититтэн эһэ бөрө кэлэн маны хаан сиэн тэнигийэн элбээбит эбит. Таба тайах тарҕаммыт, итинтэн сир дойду сииктэтэ буолан тэнигийэн тэлгэнэн үөскээбит эбит. Үс саха онтон үөскээбит, аҕыс саха онтон аһаабыт, аһаан сиэн атан бөтөн арайан чачайан олорбуттар эбит. Үс саха онтон үөскээбит, аҕыс саха онтон аатырбыт. Аарта тойоҕолор Орто дойду аналлаах киитэ буоллаҕым, аан дойду айыһыттарыттан ананан үөскээтэҕим. Орто дойду кэлэр кэнэҕэскит дьаттарын харыстыахпын үчүгэй этэ. Өрө көрдөххө, өрөҕөтө көҕөрөн көстөр өндөл маан халлаан үрүт өттүү үөскээбит, үлүскэннээ үс бииһин обургулара олороллор эбит. Хара сылгы хабарҕатын хайа баттаабыт курдук хааннаах саньылҕа хаан аартыктаах, үҥүү бата сүктэллээх, саа-саадах кымньыылаах, уолугар уоннаах оҕо умса түһэ сытарын курдук обот иччитэ үөскээбит эбит. Үөһээ үс бииһин уустара эриллэҕэ силиилэринэн илии баттааннар такыр тарбахтарынан таланнар кинээс кулуба оҥороору олордохторуна эмэһэтин үүтүнэн тобулу үүнэн киирэн сыптаран дьөлгөрөн өлүү оҥоруум дуу үөдэн таһаан таһааран өлөрөн сүтэрэн тахсыым дуу диэтэ. Бу санаан баран тохтоон чугуйан толкуйдаан көрө турда. Аар татай оҕолор Орто дойду аналлаах тиитэ буоллаҕым. Өлүскэннэ үс бииһин обургулара кырыыстаах таныардаах буолуохтара. Бу кыраатахтарына сэбирдэхпиттэн хагдарыйаммын охтон түһүө бэйэкэм буолла. Ол кэриэтин сиэр сылгы сиэллээх кутуругун силэйэ баттаабыт курдук сиэр күрдьүйэ саатыктаах киэн тэлгэһэтигэр алтан сэргэ буолан анньыллан турдаҕым. Иэримэ дьиэҕэ аан дойдуга маннык бэйэлээх тойон киһи олорбут эбит. Биэс былас биэкэр бииллээх, алта былас дарайар сараннаах, хастаабыт мас курдук харалаах, сууллаабыт тиик сотолоох, сыарҕалаах от курдук сылластыгас сирэйдээх, куртуйах улар курдук куударалаах баттыктаах, Аар тотой оҕолоро маннык бэйэлээх киһи туттар сэбэ-сэбиргэлээх хайдаҕа эбитий диэн өйдөөн-дьүүллээн көрбүтүм. Өйдөөн-дьүүллээн көрбүтүм. Хонуоһуннаах кулан чорхоон оноҕостордоох эбит аар тотой оҕолор Кыыс дьахтар имнээх хааныгар хатарыллан оҥоһуллубут кылааннаах уолан киһи уостаах киһин хааныгар уһааран кэхтэрэн оҥорбут уһун тайба батастаах эбит. Аар тотой оҕолор маннык бэйэлээх иэримэ дьиэччитэ Хотой Айыыһы топпуоһун ааныгар олоҕуран төрөөбүт тыллаах өстөөх хара кулун аттаах сылгы уола Дыырай Бөҕө диэн үөмэн тиийбэт үрдүк ааттаах уунан тиийбэт дьоһун билэ сурахтаах эбит. Аар тотой оҕолоро маннык бэйэлээх аһыныылаах санаалаах арҕаһыттан тардыылыктаах үөһэттэн түспүт этэ буоллар хаардаах буолуо этэ, алларааттан тахсыбыт этэ буоллар буордаах буолуо этэ, аҕаттан төрөөбүт этэ буоллар туруору уҥуохтаах, дьохсоллубут быһыылаах, толоонноох быһыылаах, дорҕоонноох саҥалаах, Аар тойон аҕата ханныгый эбитий диэн аралдьыта көрөн сатаан кэбистим ханна даҕаны суох эбит. Ийэттэн төрөөбүт этэ буоллар хаҥас диэки өттүтүө хаар маҥан баттахтаах, хабайакаан курдук эттээх, халааннаах саҥалаах күбэй хаатын хотун ийэтэ ханна даҕаны көстүбэт эбит. Тэллэххэ сытар тэҥнээх кэргэнэ мэличчи суох эбит, хоойго сытар холоонноох доҕоро долуой суох киһитэ эбит. Барамматах талым үгүс баайдаах, аҕыс тиил ампаары толору астаах, тоҕус тиил ампаары толору үптээх, аар татай оҕолоро бу киһи бу гынан баран дьоһун мүһэнэн мохсуорунан аһаан-сиэн атан бөтөн арайан чөчө олордо эбээт. Бу олорон эрэ тоҕус тарбаҕын тосту баттаан туран толкуйдаан көрө турда. Аар татай оҕолор Үөһэ үс бииһин уустара үрдүк дьоһун ааппын ааттаан өҥөйөн көрбөтөллөрө үчүгэй этэ. Аллараа аҕыс бииһин уһа ааттаахтара өрө быган харахтарын чарапчаланан көрбөтөллөрө үчүгэй этэ. Бөлөнөхпөр бөскөйөн тарбар дагдайан олордорбун үчүгэй этэ диэн баран дьиэтигэр киирэн аһаата-сиэтэ атта бөттө дьэрэкээннээх тэллэҕэр тиэрэ баран түһэн утуйан баччыгыныы сыппыт. Сарсыарда өттүгэр аламаҕай маҥан халлаан арҕаһыгар ахталыйа ойон таҕыста. Күн тахсыыта уһуктан турда. Дьоллоох уруйдаах толоонун ортотунан тобулу хааман таҕыста. Бу тахсан Халааныскай ыстаанын иитин төлө тардан эргээн күөлүүтүн курдук ииттээн эҥиһитэ турда. Бу туран сүүһүн аннынан сүргүччү көрөн турда, муннун аннынан сурулаччы тыынан барда. Соҕуруу халлаан улаҕатыттан эриэн өлүмэс сылгы тириитин тиирэ тарпыт курдук эбир дуоссун былыттар эргичийэн иэнигэн түһэн кэллилэр. Итии баҕайы салгын баалар сайыта оҕустулар. Күтүр баҕайы күүстээх баалар көҥүтэ охсон кэллилэр. Били ииктии турар киһини төбөтүн оройугар туорайдыы баттаан турда, ити киһи кэннинэн күннүк сири холобурдааҕы чугурус гына түстэ. Халлаан түөрт өттүн диэки түөрт хамса буруота буолан унаарыс гына түстэ. Ол ортотуттан кылбайар кыһыл сыгынньах киһи кылыһыйан иэрэбит. Маны көрбүтэ эҥиир тарһаламмыт этирик түөстэммит, таҥас сап бараммыт киһитэбит. Бу түһэ сытан эрэ ый ыырын ытыы сытар. Доҕорум, дороботото, атын олус аттака буоллаҕы. Мин диэтэх Киһи этэр тылым эгэлгэтин истэн чинчилэ. Тэйиччи тэлгэлэх киһи кэллэ. Кимтэн киннэх хантан ханнах диир буоллаххына Хаҥырылхан тойон аҕалаахпын хаҥырыл хаан хотон ийэлэхпин алталаах атыр сылгы аттаах иккилээх эрбэхтэй бэргэммин Солон тойгон оборго сиэри сирдэммитэ тоҕосыла томточчу туоллум ыйбын айбын Дии турдаҕына биһи киһибит аар тотойоҕолор маннык бэйэлээх аһыныылаах санаалаах киһини харыстыахпын, көмүскүөхпүн наада эбит. Киэҥ халлаантан кытарар кыһыл сыгынньах киһи түһэн кэлбитэ сүрдээҕин доҕоттор. Хайдах гыныан бэйэкэм буолла диэн биһи киһибит саныы турда. Ити турдаҕына үөһэттэн түспүт киһи иккиһин умса түһэн сытан ый ыырын ытыы сытта. Чэ туспа улус туһаннаҕа убайым ытык тылбын ыкка сиэтимэ дьоһун тылбын суорга тоҥсуйтарыма. Ыйбын, айбын, ыллатахпын, туойдахпын, ытатахпын, туойдахпын. Итиннэ дии сырыттаана биһи киһибит сыаналаан көрдө. Аар-татай оҕолор. Айыы аймаҕын аҥаарыйар үтүөтэ быһыылааҕа. Күн улууһун күөгэйэр бэрдэ эбитэ. Бу аҕалаах ийэтэ үтүө төрүт дьоннор эбит. Бу бииргэ төрөөбүт балта даҕаны үчүгэй үтүө дьахтар буолуо. Айыы киһитэ буолан баран айыы киһитин абырыахпын сөп эбит. Икки харахпынан көрөн туран абааһыга сиэтэн кэбиһэр диэн сүр эбэт буолсун. Бу сылга уула дыырай бухатыыр Алталаах ытыы сылга таай килээ орбэхтэй бэргэни абааһыга сиэтэн кэбиспит диэн хойут утуйар дьон хоһоон оҥосто сылдьыахтара, эрдэ турар дьон элэк гына сылдьыахтара. Умса сытар киһини илиититтэн туруору тардан таһаарда, тоҥмут сири тобугун хараҕа дылы тобулук тээмэ арыйа тэбэн кэбистэ. Киһитин иин иһигэр умсары анньан дьөгдөрүс гыннаран кэбистэ. Бэйэтэ көй киинигэр көмүс уйатыгар бухатыырга таҥнар таҥас диэн таҥнан кэбистэ, бухатыырга туттар сэп диэн сэбилэнэн кэбистэ, аҕыс салаалаах аал луук маһын төрдүгэр муҥ сүүрэн тиийэн иһиллээн турда. Туһааннаах тус соҕуруу диэкиттэн үлүгэрдээх өлөссүүлээх үлүскэннээх холорук соҕотохтох түһэн кэбистэ. Сүрдээх кытаанах кынат тыаһа кыыгынаан түһэн кэллэ, сүрдээх хомуһуннаах хотоҕой тыаһа куугунаан түһэн кэллэ. Ити кэлбитин көрбүтэ Ити кэлбитин көрбүтэ, кынаттаах кыл киэнэ кырдьаҕаһа быһыылаах, хотоойдоох кыл киэнэ хорсуна быһыылаах, илин өттүгэр үс хос бастаах, үс баһыгар былыргы киһи хотуурун туруора охсон тахсыбытын курдук үс чай дьойуо тумустаах, бу үс баһа баҕадьы, үс чаан олгуй саҕа эбит, үс баһыгар үс чааскы саҕа үс харахтаах баҕайы эбит. Бу кыыла бургу бу аан ийэ дойдуну үс төгүл тула көтөн эргийдэ. Ити гынан баран аҕыс салаалаах аал лук мас аҕыс салаатыттан түөрт салаатын холбуу хомуйа тардан ылла, олорон лоҥлорус гына түстэ. Онуоха баара аал лук мас иэҕэлдьийэргэ дылы гынна, биһи киһибит мантан куттанан уолуйан кэннинэн чугурус гына түстэ. Ити турдаҕына били кыыла баҕайы хор тойугун туойа олордо, аан чаҕаат ырыатын ыллыы олордо. Сыаллаах соругум тугуй диэтэргин хаҥырыыр хаан тойон аҕалаах, хаҥырыыр хаан хотун ийэлээх, Алталаах атыы сылгы аттаах, иккилээх эрбэхтэй бэргэни сиэри сирдэммитим, аһары сыай айдаммытым, тоҕус сыла төнтөччү туолла. Адаҕалаах ампаар айах, ытык адаҕалаах ампаар айах, илбистээх ытык куоҕайдаан эмээхсин диэн ийэлээхпин соҕуруу халлаан улаҕатыгар кинээс кулуба дуоһунастаммыт сордоох саллан туйгун диэн мин буолабын эрбэхтэй бэргэн эрэйдээх итии хаанын иһиэм диэн чоккуйданан кэлбит киһи бэйэ биэрбэт күннээх буоллаххына бэйэҕин кытта мэлитиэм биэрэр күннээх буоллаххына үөрэ-көтө сылдьыаҕым биэрии түргэн оҕосто. Ити турдаҕына били кыыла баҕайы аал аҕыс салаалаах аал лук маһы төгүрүччү сүүрэ сырытта. Ити кэнниттэн ыһылга уола Дыырай бухатыыр бу курдук тыллаах өстөөх буолла. Дьобо, дьобо, туох дойдуттан тиийэн кэлбит солоҕой уола буолаҕын. Мин диэтэх киһи иэйэхсит. Ериме хонобар чичик бөҕөҕүн тэнитимэ Кэрэ барата Оньо, оньо, уоккун умуруорум. Күлэ, күлэ, күлүгүн бокуйуом. Онуоха абааһы бухатыыра өссө күлэрдээх. Көрдüm аҕай, иннигиттэн көрдөххө, иһэх саҕа эбиккин, кэннигиттэн көрдөххө, кэһэх саҕа эбиккин, тылын-өһүн тоҕо чобуотай, саҥан-иҥэн тоҕо мэнигэй, көрдүм аҕай аллаах. Кэннигибин хара балай хааҥҥын халдьыгыраччы сүүрдүм, эрбэхтэй бэргэн эрэйдээх итии хаанын иһиэм, биэрэ күдүөтар түргэн соҕусту. Иван Егорович Огучара Баспария айыы дугуйда холоҥкут. Былыргы дьылын муннугар урукку дьыл улаҕатыгар ааспыт алгыстаах уйаманнара өттүгэр аламан айыллыытыгар нэлэмэн тэлгэниитигэр орто туруу дойду сири чабычах саҕа буолан тэнийэн тэлгэниитигэр улуу муорам уллуҥахтанан түллэр муорам түгэхтэнэн холоруктуур муолам куланан эргичийэр муора миэччэхтэнэн Чой булуу муус түгэхтэнэн хара таас хадьааһыннанан сымара таас кыбытыыланан үрүн таас үрүттэнэн кыһыл кумах кырыстанан тоҕус дьулуруйар муора тулаланан ил хайа эккиннинэн турар хайам тулааһыннанан сытар хайам сындыыстанан хагдарыйан кэхтэр күөх чабаай от кырыстанан сарбынньах ойуулаах саар чаллах маһын кунустанан уолан кубуруйар ууку тураҕын уу олохтонон тэбэн тахсар тэйгин ый муота сандаҕаланан Аҕыс албырҕастаах аламай маҕан күнүм уота сандаҕаланан, үргэл сулуһум өрүттэнэн, түмэн сулуһум төбөлөнөн, аҕыс иилээх саҕалаах тааннаах мөҕүннээх айгыр сигилик алаҕар аан дойду үөскээбит эбит үһү. Нуутара үрэҥ быыһыттан тоҕо уһуу үрэхтэрим тоҕо анньан киирэн киис кыыл толбонноох уорҕатын тириитин киэлитэ уурталаабыт курдук дьоллоох толоон буолан түспүт эбит. Сэттэ тигилээн баһыттан тэһии дьэллик үрэхтэрин киирэннэр киис кыылын кэтэҕин киргин кэтирги имэрийбит курдук кирбиэннээх тулаан буолан киэркэйэн кэҥээн түспүт эбит. Аабылаан быыһыттан аҕыс ахсын үрэхтэри маркыстаан киирэннэр аас кыыл арҕаһын түүтүн адааччы имэрийбит курдук ааттаах айыы чалбаран аастар буолан айыллан түһэн барбыттар эбит. Ону көрдөххө, үс күннүк сиртэн өрүкүйэ көтө турар үрүҥ көмүс кумахтаах сэттэ күннүк сиртэн кылбачыйа көтө турар кыһыл кумах кырыстаах эбит. Аҕыс салалаах ача күөх отон аайан үүммүт тоҕус салалаах лакуоруйа күөх ото тупсан туругурбут сиэрэй солко сибэккитэ ситэн силигилээбит. Чороон иһит умсарыта уурталаабыт курдук ньургуһун отторо тупсан туругурбуттар нуучча киһи чаһыытын тиэриитэ уурталаабытын курдук алтан отторо ситэн силигилээбиттэр эбит. Илин өттүн диэки көрдөххө эттээх ат кутуругун эрбийэ баттаабыт курдук эргэнэ хара тыата үүммүт эбит. Ону ол анараа өттүн көрдөххө сэттэ салаалаах от үрэхтэр буолан түспүттэр эбит. Соҕуруу өттүн диэки отуулаан көрөн турдахха эттээх ат кутуругун эрбийэ баттаабыт курдук уу от үрэхтэрэ унаарыйан киирэн түһэн бардылар. Арҕаа өттүн аһары баттаан көрдөххө, алталаах алаҥа буур тайах арҕаһын түүтүн адаарыччы имэрийбит курдук ааттаах алаастар анньыллан түһэн бардылар. Ол анараа өттүн диэки көрдөххө, арыы хара тыалара түһэн бардылар. Хоту өттүн диэки көрдөххө, хотун дьахталлар тарбахтарын төбөтүттэн тутуһан баран хаамсан иһэллэрин курдук арыы чаллах хатыннара үүммүт эбит. Ол анараа өттүн диэки көрдөххө, тоҥус оҕолоро оһуордаах дьэрэкээннээх түнэ саҥынньахтарын кэтэн баран сырсан иһэллэрин курдук ыарҕалара үүммүт эбит. Ол анараа өттүн диэки көрдөххө, эт арыытын курдук үллэр-түллэр тоҕус дьарҕаа тумуллара үүммүт эбит. Тоҕустаах атыы оҕус муоһун тоһуйан турарын курдук туой булгунньахтара үүнэн турбут эбит. Тоҕустаах тараҕай төбөлөөх таба кыыл курдук дьарҕааланан үүммүт таас булгунньахтардаах эбит. Бу дойду дьонун-сэргэтин көрдөххө, оҕонньордоох эмээхин олорбуттар эбит. Алааска баппатах ала ынахтаах Айбардаан оҕонньор диэн, аҕыс дьахтар айыыһыта буолбут Айбардаан Куо эмээхин диэн. Бу оҕонньордоох эмээхин саастара төһө буолбут диир буоллахха, оҕонньор эр ортото буолбут эмээхин мэһиргэтин ааспыт эбит. Былыргы дьон үс сүүстэрин туоллаҕына онно түбүүр мэһиргэтин ааһар эбит. Оҕонньордоох эмээхин илин өттүлэригэр туох буруо таарар аат ааттатара баар эбит дуу, суох эбит дуу диэтэххэ, саллар саастарын тухары биирдэри төрөөбүт эбит. Сэттэ саастаах уол оҕолоохтор эбит. Мантан атын баайдара суох эбит. Үллэр үйэлэрин тухары баара эрэ биир кутуруга муоһа суох алан ахтаахтар эбит манан аһаан олорбуттар. Арҕаа тыатыттан аһылыктанан олорбут, хоту тыатыттан хонуктанан олорбут, илин тыатыттан иитиллэн олорбут, соҕуруу тыатыттан үксэнэн олорбут, күөх далайдалын күндүл хатырыктааҕынан күөмэйдэрин сайҕаан күөстэнэн олорбуттар. Матын танатын аһыылара малтаччы биллибэт эбит. Бу оҕонньордоох эмээхин дьиэлэрин-уоттарын одуулаан көрөн турдахха, боотулу күрүөнү оҥорон кэбиспит эбит. Баай хара тыатыттан тэҥкил хара маһы быһа суоран киллэрэн олбуорун уҥа өттүн диэки салаалаах сатанах мас диэн анньан кэбиспит. Айгырыаҕа диэн аҕыс баарга тиитинэн баҕаналаан кээспит, Туххадыйыаҕа диэн тоҕус омороон түүтүнэн тулааһыннаан кээспит, Сигидийиэҕэ диэн сэттэ чэгиэн тиитинэн тирээбиллээн кээспит, Мүччүрүйүөҕэ диэн тоҕус томороон тиитинэн өһүөлээн кэбиспит. Үөһээ бөҕө күүстээх сылгыны көтүрү охсуо диэн киҥкир тыатын киир маһынан үрүттээн кэбиспит, балтараа сыын кыһыл кумаҕы өрө уһан даннаан кэбиспит. Орто дойду боруулаах салгына охсуоҕа диэн догдоон хара тыатын уолах маһынан ойоҕостоон кэбиспит, биир саһаан халыннаах кыһыл кумаҕы өрө ыһан ыга тэпсэн кунустаан кэбиспит. Аллараттан аныскан моҕо эргийэн тахсыаҕа диэн алта бэчээтинэй гына дьөлө хаһан баран сытар ынах ханнын саҕа хара сымара тааһы кырыытынан ыга симэн таһаарбыт эбит. Арҕааттан ардахтаабылы тадаҕайан тахсан иһэрин курдук халларыктаах хаан чарапчыны оҥорбут эбит. Хара тыа харыдан эһэтэ тыҥыраҕын сарылатан охсон түһэн иһэрин курдук сэттэ тыа хара тириитэ дибдиргэннэ лип хара ааны аабаттаан көрдөххө, алталаах атыыр оҕус муоһун тоҕуйан турарын курдук модороон боруок үстүттүн өҥөс гынан көрдөххө тоҕус киһи булгу аспатах тоҥ олуурун түһэрбит эбит. Туттуулаах киһи аҕыс быластаах от түгэҕин оттолуу түгэхтээн кэбиспитин курдук күөнэ маҕан хомултан үрүт үрдүгэр Суорба таас ууллан түһэн иһэрин курдук суостуганнаах суо хаан оһоҕу оҥорбут эбит. Хара тыатын үс киил маһын ибили тэстэн киллэрэн икки иитинэн ыга симэн кэбистэҕинэ түүннээх күҥҥэ ахсаабакка-хараабакка суордаах этин курдук уутаан умайар эбит. Ону көрдөххө, кытыл сылгым кыырҕаччы тэбиэлэһэ турарын курдук кырбаат маҥан сыҥаһалаах эбит тоҕус туорайдаах үс бүлтэхтээх тэйгэн маҥан орону оҥорон дьиппинэтэн кэбиспит. Үтүө киһини өттүгүн баҕынан үөт олоппостор бааллар эбит, саар дьахтары самыытын байаатын үрдүнэн мас лааппылар бааллар эбит. Баай түүт алын чууккатын хайа суоран киллэрэн, аҕыс маһы тыа сиринэн наарбалаан туттаран, тыа сиринэн дьөлүтэ охсон, чиргэл маһынан атахтаан, тиит дьиэлиинэн силимнээн, араҥа туоһунан бүрүйэн айыы сандалы диэн тардыллыбыт. Тиҥирэх тыаһа ньиргийэн барар, улуҥах тыаһа уорааннанан барар отуу туоркалара күндү уурук оҥоһуллубут эбит. Саргылаах буоллун диэн сар түннүктээх эбит, сэргиннээх буоллун диэн кэнэҕэски түннүктээх эбит. Бу оҕонньордоох эмээхин үллэр үйэлэрин тухары муҥа таҥа буккураан олорбуттар. Хара тыаларын халыҥ хаһалааҕынан хаччы кэбиһэн суон сааллааҕынан мохсуо оонньоон күөх далайдарын күндү хатырыктааҕынан күөмэйдэрин сайҕаан олоро буоллаҕына олоҥхо оҕото үөрэн эбит сэттэ саалын туолуута кырдалыгар тахсан үүс өрүгэй күлүйэтигэр кылыйар буолбут. Сэттэ тараҕай таба кыыл оройун курдук чачыгыр таас булгунньахтарыгар салгылыыр саннаммыт, кылыйан көрөр кытаанах кырдалламмыт, чуугулаан көрөр дьоллоох хордоҕойдоммут, ыстаҥалаан көрөр ыраас кырдалламмыт. Биир бэйэтэ биэс киһи оонньуурун оонньуур соҕотох бэйэтэ икки киһи көрүн көрүүлүүр үгэстээх эбит. Буола сарсыарда халлаан батыйа төрдүүтэ курдук кылбачыйа сырдыыта тахсар үгэстээх эбит. Киэһэ им эдэр дьахтар имин курдук эргичий сүдүүтэ киирэр үгэстээх эбит. Быытын туттуутун көрүтэ хаалын өттө тирэхтээх эбит, үрүт өттө туттуулаах соҕус эбит. Хараҕалаах уҥуохтаах, халын иэдэстээх, Ханньары соҕус түспүт чабырҕайдаах, умса соҕус тахсыбыт оройдоох, ньуучча киһи болотун өрө туппутун курдук өһөҕүйдээх соҕус харахтаах бокотуурга боччумнаах быһыйга быыбардаах бөҕө мөссүөннээх оҕо буолла. Бу оҕо оноҕос саанан оонньуур буола улаатан тоҕус сааһын туолуон тухары сырытта. Биир киэһэ хараҥа түүннэрэ харайан кэлэн оҕо түөҕүс орайдаах, үс бүлтэхтээх Тэйгэн маҕан оронугар уордаах эһэ тириитэ уйатыгар иттөннөрү түһэн утуйан хаалла. Сарсыарда илин халлаан имэ батыйа төрдүүтэ курдук кылыбачыйа сырдыыта оҕонньор туран оҕотун оҕобут икки иитинэн ыгыччы оттон кэбистэ. Инньэ гынаатын кытта оҕо утуйа сытар уордаах эһэ тириитэ уйатыттан ойон тура эккирээтэ, түнэ гиэнэ түүнүктээҕи таҥаһын, сарыы гиэнэ тыйыһы таҥаһын, кыыл гиэнэ уорҕатын чулуута курун курданан кэбистэ. Инньэ гынан баран аҕыс мастаах хараҥа туос бүрүүлээх айыы далбардарын үс өттүгэр олоро түһэннэр халыҥ тамалаахтарын уобалаан бардылар, суон сааллаахтарын хабыалаан бардылар, күөх далайдарын күндү хатырыктааҕынан күөмэйдэрин умунуохтаан бардылар. Оҕо аһаан бүтэн баран аҕатын диэки үс өргөстөөҕүнэн өтөрүтэ көрөн туран саҥас биэрэ турбут. Мин бүгүн бултуу тахсыам этэ, ол табыллар дуу суох дуу, онуоха оҕонньор тахсар буоллаххына таҕыс диэн. Оҕонньор уолунаан үс күн тухары бииргэ бултаатылар. Үс хонук кэнниттэн оҕонньор дьиэтигэр хаалар буола оҕо соҕотоҕун бултуур буолла. Биир кэмҥэ арҕаа алаҥа бууртай харҕаһын түүтүн адаарыччы имэрийбит курдук арыы тыатын аннараа өттүнэн аатах сааны биллибэт аам-дьаам алаастарын аннараа өттүгэр ааһа баран аҕыс адаар таас хайатын үрдүгэр тиийэн өҥөс гынан көрбүтэ туспа дойду эбит атын арыылар көһүннүлэр. Бу хараҕа хара тыллыаҕыттан хаттаҕай кулгааҕа тобуллуоҕуттан көрбөтөх муода дьүһүннээх кыыла турар эбит. Уу долгунун курдук долгуннуран көстөр күөх чуоҕур дьүһүннээх кыылы көрдө. Толкуйдуу турда. Мин төрөөбүтүм тухары аҕам даҕаны маннык кыылы киллэрэ илигэ. Дии санаата, өлөрдөҕүм ээ дии санаата, өнньүө сүрэх тоҕойдуу түһэн сытарын курдук көрүлүү көр, саатын куһарылаах кустугун сулбу тардан ылла, инньэ гынан баран төгүрүччү татта. Саа тыыппатын тыаҕа сэттэ дьааҥы таас хайа үрдүнэн сатараабытынан барда, ох тыаһа уордаах этин тууһун курдук нүрүлүү түстэ, икки былтаҕар хоннугунан ньуор от куурдаттыы таһыйда, буугунаабытынан умса баран түстэ. Обайанай биэрдэ дии санаата, сүүрэн түүн үккү кэлин бэйбээкэйдэриттэн биэс жааралаах тарбахтарынан лап гына харбаан ылла, бэйэтин диэки соһу таппыта сүрдээх ыарахан буолла. Үс үөдэһиннээх өттүгэр өрүсүлүү тардан ылла, эҥин быһыгар бороон сүгэн кэбиһэн баран, аан анаатын ой макаан ордуутун диэки уһун-уһуннук ойбоннуу турда, дьирин-дьиринник чүөмсүнүү турда. Алааһын арҕаа баһынан арҕааттан ардаҕайан тахсан иһэр ардахтаах гылык курдук дьип-хара чарапчылаах аан айаҕар аҕалан бултаабыт киһи быһыытынан бултун күс баскыда бырахта. Онуоха аҕыс дьахтар айыыһыта буолбут Арбайдаан Куо эмээхсин ийэтэ оҥобут урут бу курдук ыарахана аҕалан быраҕа илигэ дии санаата, инньэ диэн бөрөн оҥос гынан көрбүтэ күннэри кытта бүүлэллэһэн үөскээбит томороон баай оҕоннор Халантай баай хотун тиэргэн түгэҕэ атыыр оҕустарын аҕалан бырахпыт эбит. Онуоха эмээхин икки мэлбэ оҕуруо курдук харахтарын уута субурус гына түстэ, оҕонньорун диэки өтөбүтэ көрбөхтөөтө. Ол саҕана оҕо иһиттэ дьиэ таһыттан лиһир гынан ойон киирдэ уонна ийэлээх аҕатын иниэр тон тоһоҕону туруору быраҕан кэбиспит курдук хорос гына түһэн баран бу курдук диэн саҥалаах буола турбут. Күн сирин көрдөрбүт күн. диэн хараҕым хара тыллыаҕыттан хоптоҕой кулгааҕым тобуллуоҕуттан Солкунок диэни билбэтэх баайым, билбэтим бутунан булт буолла диэммин өлөрбүтүм. Алҕаска өлөрбүккэ оччо алдьархайы оҥоруохтара диэн аймана олоруман буруйдаах буоллахпына буруйбар бэйэм туруом Ордук улахаҥҥа урбакка турабын. Диэтэ. Даа киллэрдэ даҕаны тырытат хайыта тыыппытынан барда, буор күөһүгэр буоран будулаабытынан барда. Сотору соҕус буолан баран арҕаа диэки ат түөрэн муос түһэҕин тыаһа Иһитиннэ онуоха уол дьиэ таһыгар ойон таҕыста, арҕаа диэки көрбүтэ саллар сааһын тухары көрбөтөх туох эрэ кыылы мииммит, түөрт хаардаах бугуну түөрэ аспыт курдук, түөрэ муос туйахтаах халла-былла атахтардаах оҥочо маҕан кутуруктаах ньирим түүлээх Күөнэ маҕан ыҥырыы үрдүгэр саба бырахпыттар үс сиринэн холунун ыга тардынан кэбиспит аат үрдүгэр муҥутуур бухатыыр киһи олорор эбит. Кини диэки уун утары уһун-уһуннук ойбоннотон иһэр тус киниэхэҕэ тус иннигэр кэлэн хорос гына түстэ уонна атыттан түһэн баран субу курдук диэн саҥалаах буола турбут. Күн көрдөрбүт аҕыс дьахтар айыһыта буолбут айбардан хоту дүйэлээх оҕом атахтан атахтан аталдьархайга атахтаммыт Турда турат көмчүрүргэ турбут төкүн буоллун мин төрүөтэллэҕэ буолбут атыраҕыспын уоран өлөрдөн Онон оройгун охсон Уоһугаҥҥын тутуом, чобурҕойгун даксылыйан дамгылыгым. О Былыргы былдьаһыктаах дьылым быралыйар быраман мындаатыгар урукку охсуһуулаах дьылым уларыйар улаҕа уорҕатыгар алдьархайдаах ааспыт дьылым аҥаарыйар анараа таһаатыгар. Орто туруу дойду 35 биис ууһа ол-бу бииһин ууһа диэн иннинэн эрэйдээххэ иичээн эттэххэ иһиллэ-биллэ илигинэ. Алдьархайдаах аллараа дойду арбаҕаһын бүрүммүтүнэн үөскээбит атара бэйэлээх арбыйа тиистээх аатарбыт арсан дуолай аҕатын уустара Адаҕатын кэппитинэн төрүөбүт ала буура эмээхсин удьуордара 36 биис уустара ол-бу бииһин ууһа диэн көхсүттэн тэһииннээх көрбүөччү харахтаах күн айыл ууһугар аат ааттаан ахтылла илигинэ. Үөһээ үлүскэннээх үрдүк мэҥиэ халлаан үөтүүлээх үрүт үттүөр үөскээбит улуутуйар улуу тойон оҕонньор уораан-аараан хотун куохтуйакки 39 биис уустара ол-бу бииһин ууһа диэн арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕар үөрбэ чаҕаан тылыгар үһүйээн буолан үөтүллэ илигинэ. Дьулусханнаах дьулуо маҕан халлаан дьураатыттан тутуллубута биллибэт, үс күлүм күөгэр күлүүһүттэн үктэллэнэн үөскээбитэ биллибэт, үлүгэрдээх үс нүгэн үтүгэн үлүскэннээх үрүт өттүнэн көй хата халгынынан көтөҕүллэн көтөр кыната көтүтэрэ көстүбэт, эргиир иэрчэҕэр гитэрэ биллибэт, энэлгэннээх тойуктаах, ынчыктаах ырыалаах Улаҕата биллибэт, уҥуоргута көстүбэт уорааннаах уораҕайдаах, улуу байҕал уллуҥахтаах, ороһуоллаах уулаах, оһоллоох одун байҕал огдолуйбат олбохтоох, хүллэр этиҥ ньиргиэрдэммит, сүлүһүн илбис дугуйдаммыт, сүҥ байҕал түгэхтэммит, тунаах былыт урсуннаах, туустаах байҕал тулалаах, алдьархайдаах аан өлүү аарыктаммыт, абалаах аһыы байҕал алыннаах, чэлгиэн хатаһаатаабыт, чэҥ уус сиксиктээх, кырыйа кырылыыр кыһыл кумахтаах, алтан өтөрөнньөн тахсыбыт араҕас туой буор оттоох, Үкэр күөх оту түөхтээбит үрүҥ туой буордаах, сыралҕан куйаас сатыылаабыт сыдар хайаһын дыыстаах, будулҕан туман оргуйбут буор хайа модьоҕолоох, оллорута ойон тахсыбыт очуос таас булгунньахтаах, баттаатахха маталдьыйбат баараҕай таһаалаах, үктээтэххэ өҕүлдьүйбэт үрдүк мындаалаах, кэбиэлээтэххэ кэйбэлдьийбэт кэтит киэлилээх, аҕыс иилээх саҕалаах, алта киспэлээх, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик бэйэлээх, Алаҕаркаан тэтигэркээн аан ийэ дайды диэн ананан айыллыбыта эбитэ үһү. Олоҥхолоон оҕонньор оллоонноон олорон эрэ киһи сэргэ кирийбит килбиэннээх инээстэригэр кулут чаҕар куттаммыт куортуктаах кулубаларга илиэһэй бииһэй иэнигийбитин, адьарай бииһэ адаҕыйбытын, үс саха үөскүөн төрүөн тэнийбитин, үөһээҥҥи алларааҥҥы үс биис уустара үөскээбит үһүйээннэрин түктэн кээспитин эмис түмэппит курдук этэн дьэргэлдьиттэхпинэ куһаҕана буоллаҕына куохайаан оҕонньор курдук кулдьурҕатан киирдэхпинэ Аҕыс хаттыгастаах араҥас маҥан халлаан алын кырыытыгар, үс хаттыгастаах халлаан үрүт өттүгэр үкэр күөх кыйаастаах, күлэр күөх салгыннаах, күндүл күнүс дойдулаах, үүт күөл үктэллээх, үүт аас бэйэлээх, үс киис кыыл тириитэ өллүргэлээх, үрдүк муоҕай бэргэһэлээх, үрүҥ аар тойон диэн баара эбитэ үһү. Таҥаралаах халлааным таххан эрэр күнүн тоҥалҕанын курдук туналҕаннаах ньуурдаах киирэн эрэр күнүм килбиэнин курдук килбиэннээх иэдэстээх Имин хаана оонньообут илбиэни көмүс сирэйдээх Адьыҥа Сиэр диэн алыс ааттаах үтүө дьахтар хоойго сытыара холоонноох доҕордоох хотун ойохтооҕо эбитэ үһү. Көхсүттэн тэһииннээх күн өркөн улуустардаах, күрүө дьөллү тойуттардаах, айыы намыһын удаҕаттардаах, арҕаһыттан тэһииннээх ахтар айыы аймаҕын аҕалара ийэлэрэ буолбуттар эбит. Орто туруу дойдуга 35 биис ууһа олохсуйбут олохторун аастыйбыт астаах аарыма кырдьаҕастарым улуу олоҥхоһуттарым уһуйан кээспиттэрин Ондуруоһаба эмээхин курдук онолуйа туойдахпына, дьүлэй бүөкээн курдук дьүөрэ тылынан түһэрдэхпинэ, үс саха үөскээн үөскээбитин үөрэ-көтө үһүйдэхпинэ, былыргы былдьаһыктаах дьылым быралыйар быраман мындаатыгар үөһээ биис уустара үөрбэйэ көтөр кэмнэригэр алдьархайдаах ааспыт дьылларым аҥаарыйар анараа таһаатыгар аллараа биис уустара арбайа үүрэр кэмнэригэр үйэттэн үйэ тухары үтүө сурахтаммыт үрдүкү үс биис уустара үҥүүнэн үөрбэнэн өтөрүтэ түһэннэр үөгүлэһэ-үөгүлэһэ үөлсэ оонньооннор баха-таҕа биллибэт балай бардама хоххоро дуома хото тостуута өргөсүлтүрүүтэ күөн түөстэн күөдүлгэхтэһии күлүмэх охсуһуу хабархаһа түсүһүү харахха дайбаһыы иирээн төрдүн тэриссии иэмэх курдук эриссии Үс үйэ тухары мэлдьи сүтэн биэрбэт сүгүлээн атыыр ампаалык орулуур отут хонугу мэлдьи орой үүтүн устун ойбонноһуу, чэчэгэйи тэсиһии, чэллэргэччи бэсиһии ахтар саныыр тухары ааһан биэрбэт аан аймалҕан манна буолла. Үгэ бата саайа сүллэр этиҥ ньиргийдэ ха-хаада хаайы сааллар чаҕылхан тапсыйда халлаан хара сааппаһа хаһырбытынан хайытастанна арҕаа халлаантан аан талҕа таҥнары хатыылаата. Күннэрэ тахсыбата күлэн оргуйда, ыйдара тахсыбата ытыс таһынар ыас хараҥа буолла. Күлүгү кытары күөдүлгэхтэһии, хараҥаны кытта хаччы-мүччү харбыалаһыы, баҕа курдук балларҕаччы түһүү, хомурдуос курдук хороҥнооһун манна буолла. Киҥкиниир киэҥ халлаан киэбэ киэлитэ кэйбэлдьийдэ, оһолунан олохсуйбут орто курбуу дьаҕыл дойду кутаа уотунан кырбаһан кута курдук долгуйда. Тохсус добун маҥан халлаан тордуйалаах уу курдук долгуйан, кутаа уотунан умайан, Күөх чээлэй мууһунан күрдүргэччи бөтүөхтээн, соҕуруу соххор холорук халлаан диэн содуомнаах үлүгэрдээх үрүттэммитэ эбитэ үһү. Быстан түспэт үөстээхтэр, бытарыйан түспэт эттээхтэр, тохтубат хааннаахтар, тостубат уҥуохтаахтар, үөтүүлээх үс биис уустара үҥүүнэн үөрбэһэн кыргыспыт күүстэриттэн кытара кыыһаннар улуу байҕаланнынан умсан тахса-тахса буруолуу бурдьугунуу будулуйа буугуну олордулар. Эппэк гына эппэҥнэс кэлэҕэй тыыммат гына тыҥа быһаҕас дьон уһуутаан кэбиһэ-кэбиһэ күдэн, күдэрик туман быыһынан күөт курдук үллэн Киҥкиниир киэҥ холлоон киэби киириитэ кэйбэлдьийбит ээ. Эрэй элбии илигинэ эт-сиин бүтүн эрдэҕинэ эйинэн кэпсэтэн биһиэхэ, тугу мээнэ охсуһабытый, тупсуута тэрийиэххэ диэн киҥир-хаҥыр хаҥарсан килиэр-халаар көрсөн, кэтэхтэрин чонотон кэпсэтэр киэби ыллылар. Уоран-талаан барарга уһуктаах тарбахтаммыттар улуутуйар улуу тойон бииһин уустара Көхсүттэн тэһииннээх күн айыы улуустара күөмчүлүү сылдьыахтара, эр суолбутун ирдээн иэдээни тэрийиэхтэрэ, тоҥ суолбутун тордоон тор тэһииммитин тутуохтара. Ыттары кытары ыал буолумуохха, ыраах ыырданыахха диэн соҕуруу соххор холорук халлааҥҥа соллоҥ мэнэҥи иирбит оботтоох уот чупчурҕа дойдуга дойдуламмыттар эбитэ үһү. Түүҥҥү һырыыламмыттар, түүлээх уллуҥахтаммыттар, түөкүн санааламмыттар, алдьатан талаан бараран таһыйа санаабыттар, Арсан Дуолай бииһин уустара арҕаһыттан тиэһиннээх айыы хаан аймахтарын ытаҕастаан бараммыт саха сирбитинэн халбахсыйа сылдьыахпыт. Үс нүкэн үтүгэн дойду үтүө дойду ол баар диэн аллараа дойдуга түһэннэр аныырдаах аан дойдуламмыттар эбитэ үһү. Үөһээҥҥи аларааҥҥы үс биис ууһуттан үөмэн тиийбэт үрдүк баһылыгынан бары бу киһи буоллун диэн сүрэхтэринэн сөбүлээн Чыҥыс хааны дьылҕа тойону Одун биис оҥоруута дуо диэн огдолуйбат улуу күстээннэр олохтоон кээспиттэрэ эбитэ үһү. Уһун Дьурантаайыны, улуу дьаалыны, уһун киһини худургу буолуо худургун көрдөрүө диэн һуруксутунан биэрбиттэр эбитэ үһү. Бу кэнниттэн буоллаҕына, буор сирийбот буулаҕа талбалар орто дойду олоҕун олохтоорулар өлбөт төлкөтүн түһэрээрилэр өҥөйөн көрбүттэрэ баара. Үөһээттэн үргүүр үлэһэ буолбут алларааттан аргыар айаҕа буолбут булаҕайга ыллара турар былдьаһыктаах эр буолсу. Ээ биһи бэйэлээхтэр билэр-көрөр муҥутааннар орто дойду олоҕун олохтообот буолуохпут дуо? Үс биис ууһуттан үтүмэхтээн ыламмыт самныбат саргылаах саха киһилээн бокуйар бастааҕынан, бокуйар тобуктааҕынан, босхо бастааҕынан, сиик туман тыыннааҕынан, симэһиннээх эттээҕинэн орто дойду олоҕун олохтуурга диэн уот буурайдар улуу күтүрдэр ууруу ууран кээспиттэр эбитэ үһү. Хамантан тус илин диэки бардахха хандаллаах хадыымаҕын халлаан харыы таҥас курдук таҥнарын амалыйан түһүүтүгэр, тараадыйан дьарҕааланан тахсыытыгар симэһиннээх, сиик туман тыыннаах сир ийэ хотун хайыһар мас киирин курдук ханарыйан тахсыытыгар, ый хотун төрүөн таалалаабыт ытык хайатын чанчыгар күн тойон төрүөн күөлэһийбит көмүс хайатын кэтэҕэр үс нуоҕай маҕан хатын үүнэн лөглөрүһэн туралларын айылҕа хотун барахсан анаан айбыт араҕас чэчир аспыт диэн Үрэххэ баппатах үргүү хаҥыл үрүҥ түүлээҕи, бүтэй туйахтааҕы, сыһыыга баппатах ыспай сиэллээҕи сылгы сүөһүнү дэридэлэччи тэнитэ олордун диэн Күн Дьөһөгөй тойону, Күрүө Дьөһөгөй хотуну уордаах уот Дьөһөгөй оҥорон олохтообуттар эбитэ үһү. Арҕаа халлаан анныгар Симэһиннээх, сиик туман тыыннаах сир ийэ, сир иһит курдук сиксиктэнэн тахсыытыгар, тоҕус үрэх тутуһуутугар, аҕыс үрэх арахсыытыгар, эт үрэх тиксиһиитигэр, хатан илбис биилээҕи, уот чупчурҕа уһуктааҕы бухатыыр дьон буулаҕа хэптэрин, кэниэрдээх хатар кээхтэрин 35 биисис ууһугар оҥоро олордун диэн үс дойду кирбиитигэр үс сиринэн боччуохтаах, буоҕуралаах, түҥнэри соҕус быһыылаах, төбөтүн оройунан айахтаах, муҥурун булларбатах муус булгунньах иһигэр Кытыылыыр кытыт биэни кырымах хаарга кынталдьыта хаамтаран иһэн, кыҥыһахтыы түһэрэн кыа хаанын кытыастатан кээспит курдук кытара умайа турар кыһалаах. Алталаах атыыр оһоҕо аппалаах алаас айаҕар ахталдьыта хаамтаран иһэн сүүскэ биэрэн сүһүөҕэр сүгүрүтэн кээспит курдук укулаат тимир нуҥурдаах, кыҥкыныы-чыркыныы кыстыктаах, түөрдэн түөт атыыр сылгы түүмэхтээх көхсүн тириититтэн сириллэн тигиллибит күөттээни ууһун күөтэ дуо диэн күөттээх, баай ыал бастыҥ баҕанатын саҕана бааҕыныыр балталаах, уоҕан хаан төрдүттэн хоойго сытырар холооноох доҕордоох, уот кындыалына диэн хоойго сытырар холооноох доҕордоох, ыарахан санаалаах ыар тыыннаах Кытай Бахсылааны оҕонньору Оһолунан олохсуйбут орто курбуу дьаҕыл дойду оройун түгэҕэр олохтообуттар эбитэ үһү. Тыалынан тымыыттыбыт, хаарынан хаһыыттыбыт, ойон тахсар күннээх, охтон баранар мастаах орто туруу бой буор дойду барыҥ бастааҕын бокуйар сүһүөхтээҕин Ханаатын үрдэтээри хаҥкыл хара тыа хатан маһынан аһылыктаммыт күөн күөнэ көгөччөр аттаах, күөх төлөн тыыннаах, быыра быһыылаах, бырдьа бытыктаах, Уоҕан хаан төрдүттэн аан уххан эһэ оҕонньору арҕаһыттан тиһиннээх айыы хаан аймаҕын алаһа дьиэтин иһигэр аал уот иччитэ буол, хара буруо харалдьыта хатан тэмиэрийэ диэн ааттааннар олохтообуттар эбитэ үһү. Кинини кытары киллэрбиттэр эбитэ үһү, дьиэ иччитэ дьиэдэ бахсыылана, холоҥ хотон иччитэ ньаадьы дьаҥхана онтон ыла буоллаҕына харгы тардыспыт саха киһитэ барахсан аал уот оттоот алаһа дьиэтэринээт кинилэр дуо диэн кичэйэн туран ааттарын ааттаан алгыс этэн хоҥкулдьуйар буолбута эбитэ үһү. Сүндэлэ далай сүүрүгүн ахсын арҕастарыгар адаардаахтары, араҥас хатырыктаахтары, лаабычааннарынан дайбыттары, лаһыгырас бэйэлээхтэри балык бииһин уһун барҕарда олордун диэн туой тураҥ тусаһалаах, чэлгиэ муус тэлгэһэлээх, куойа маҥкы тутуурдаах, күрэҥ хара дьүһүннээх Өдүгэт Боотур оҕонньору уйгу быйаҥ тыыннаах уу иччитэ буоллун диэн орто дойдуга олохтообуттар эбитэ үһү. Ол кэнниттэн буоллаҕына, кэмэ кэрдиитэ биллибэт кэҥгил хара тыаларга үүрэр атахтааҕы, үргүөрдээх истээҕи, дэри дэлэччин тэлитэ олордун диэн куралай бэргэни кураҕаччы үүрүгү, баай барыылаах бардан бэриилээх баай байаны оҥорон олохтообуттар эбитэ үһү. Онтон ыла буоллаҕына, оройунан оонньуур орто дойду уолаттара сүһүөхтээх бэйэлэрэ сүгүрүйэн туран сүдү иһэ тойонуом, сүргүөхтээх истээххитин, сүүрэр атахтааххыттан күөн түөһүм үнньүөр күөйэн кулу, кыҥааһыммар киллэ, кыҥылыыбар үттэт диэн үс бараах эрэ күлүктэ үҥэн-сүктэн эрэбин диэн нөрүөннээх көхсүлэрин бүгүйэн нөрүйэр буолбуттар эбитэ үһү. Сиһилии кэпсээтэхпинэ, иһилэрэн биэрдэхпинэ, орто курбуу дьаҕыл дойдуга 35 биис ууһа оломноох түһүлгэ бараан олоҕо чоҕуна эрэ тупсуо диэн үтүрүссүүлээх үс аан дойду кирбиитигэр эрэһэлээх илин халлаан иҥиэтигэр иэйэхсит ийэ хотуна иэгэйэр икки атахтаахха иннинэн эрэйдээххэ төрөтөр оҕотун төлкөлөө диэннэр анаабыттар эбитэ үһү. Онтон ыла буоллаҕына, оҕуй бараан ордууламмыттар, оҕо уруу тардыспыттар, иэйэхсит ийэ хотун илэ бэйэтинэн иһэрэ буолуо диэннэр, илбиэни көмүс иэдэстэрин имэринэ-имэринэ иһэгэйдээх илиилэринэн күндү таҥастарын кэтэннэр көһүтэр буолбуттар эбитэ үһү. Орто курбуу дьаҕыл дойдотут биэс биис ууһа, сүөгэй сүдүрүнүгэр сүһүөҕүнэн тирэннэҕинэ, араҕас илгэтигэр атаҕынан үктэннэҕинэ, урааҥхай буолан улаатыах этэ, киһи буолан килбэйиэх этэ, саха буолан андаарыах этэ. Орто курбуу дьаҕыл дойду ойбонноох уйгу быйаҥ уйгутун бастар бараммат барха баайын бархарда олордун диэн Айыыһыт хаан хотуну, ахтылҕаннаах Айыыһыт хаан хотуну олохтообуттар эбитэ үһү. Онтон ыла буоллаҕына араҕас чэчир анньаннар, алтан туоналааннар иитэр сүөһүнү күрүөлээбиттэр, иэримэ дьиэни иччилээбиттэр. Киҥкиниир киэҥ халлаан киэбин киэлитин кэдэлдьитэн, уоттаах улуу дьулуурааҕын умса ууруох өрөгөй өйдөөхтөр, өһөгөйдөөх анаалаахтар үөһээ да үөскээтэхтэринэ, аллараа да айылыннахтарына кэниэргэ этиллэн, кэнтиккэ охсуллан, кэлгийэ киирэн, буруйдарын, сэмэлэрин инньэ буойуллуох тустаахтар диэн аан дархан андаҕары андаҕайбыттар эбитэ үһү. Ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах орто туой бараҥ дойдуга үрүҥ аар тойон адьыҥа сиэр хотуҥҥа 9 ый хонугун толорбокко эрэ иирээн эҥэрдинэн илбис төрдүлэнэн таас килиэҕэ таралыйа түһээт чачыгыраччы күлээт хара түөкүттэр хааннаахыттар кэниэргэ дэргитинэн кэнтиккэ охсоргутунан кими куттаары гынаҕытый уоттаах улуу дьулуурааҕын уол курдук кэһэр уол оҕо мин төрөөтүм ээ Үөһээ дойдуну үөгүлэппэтэхпин көрөөрүн, аллараа дойдуну аҕылаппатахпын билээрин, орто дойдуну оруллаппатахпын көрөөрүн диэн өрүтэ тэбиэлэнэрин кытары өһөгөйдөөх өлүү чөркүчүөх үөһүн таттаран үөгүлүү түстэ. Онуоха аллараа дойду ааттаахтары, үөһээ дойду үтүөлэрэ муста түһэннэр аар тутай алаат оҕолоор бии мааҥы бэйэлээх үрүҥ аар тойонтон айыллан баран бии мааҥы бэйэлээх адьыҥа сиэр хотунтан үөскээн ман туох маны иирбит бэдик кэлбитэй туох маны туора чугуччу түспүт бэйэтэй биһи билэрбит билии буолуо дуо үөһээлэр биллиннэр үрдүктэр көрдүннэр дэспиттэр соҕуруу соххор холорук халлаан ааттаахтара адьарай аймахтара Билэр ыалбыт ыаматын инньэ-манньа диэтэхпитинэ иҥнэри көрөн иэстэһэ диэхтэрэ. Ол кэриэтин отун биис уурааҕа уоттаах улуу дьүүл уурааҕыттан ураты буоллаа биһи да көрөн турбат дьон буолуохпут. Билэрбитинэ диэхпитин илииһи биистэрэ адьарай аймахтара имнэссэн кэбиспиттэр. Ону истэн тоҕус халлаан домньуута, аҕыс халлаан арчыһыта буолбут алта ыйы намыһын удаҕаттарынан таҥха биһиккэ таҥхалата ыыппыттар оҕону. Алтайыына муһун удаҕаттара ала дьарыгыл апчарай быанан татынньахтыы ыытар таас килиэҕини эрийэ быраҕан этэ дьиэһийэн эҕирийэллэрин аҕай кытары тыс быстар тыаһа дэриэспэ таас курдук дэлбэритэ барбыт. Арҕаа халлаантан аан талга таҥнары хатыылаабыт. Сиикэй сэбэрэлээх, сэбэрэлээх сидьиҥ дьүһүннээх абааһы кыы аптатай арбараҥнаан кэлэн үс сиринэн бөкчөгөр бөлөх өһөх уобула бөҕөлүгээн эмээхсин кэлэн ыралаан биэбэй биһик ырыатын ыралаан ыһылла-хоккулла олорбута үһү. Иэдээникпин, куудааныкпын, иһилиэкпин, таһылыкпын, тыыҥым хатыта тыыннары киллэрэн тырыта тыытыһар тыҥырахта үүннэрин күүнүм тахсыта күүстэри киллэрэн күлүктээҕи күүрэтэр барыҥныыры баратар имэҥнэһэ иҥэрин хообурҕан хообурҕан аччыктан хообургуу олоробун хоомурдууһум хоомуллан бүппүттээ Баах чаҥнас баҕаларым барыта бүппүтэ. Диэн аллараа дойдуга айдааран айманан бүтэрин аҕай кытары үөһээ дойду үтүөлэрэ аллараа дойду ааттаахтара. Ээ бугу буулаҕатын булларбата бухатыыр киһи төрөөбүт буолла. Таҥхата да куһаанын табыллыбатах киһи буолла. Бу оҕону оннун булларыахха дэһэннэр Күүстэрин аалсаннар, сүбэлэрин холбооннор, хаттыгастаах хандыы маҥан халлаантан хантан да хараҕата суохтук, туналҕаннаах туой буор сиртэн туохтан да тутулуга суохтук, алдьархайдаах аллараа дойдуттан сиик туман курдук ситимэ суохтук, үнтү холоруктуу турар түөрт түрүөһүннээх, түрбүөннээх, аҕыс кырыылаах аалыс луо баҕанаҕа дьиэһийэр дьэс эмэгэтинэн дьиэҕэ көстүбэт күлүүстээн, 30 ордугуна тоҕус тиһиликтээх, оҕуруктаах уот чарай быанан кэлгийэн кээстэр эбитэ үһү. Ол курдук орто дойду олоҕун оҥорон, өлбөт өнөрүн түһэрэн, өрөгөй саргытын түһэрэн бараннар үс саха барахсаны үөскэтэн үөдүттүн, түөрт саха барахсаны төрөтөн тэниттин, урааҥхай саханы барахсаны ууһата олордун диэн арҕаһыттан тэһиннээх айыы хаан аймаҕыттан Көхсүттэн тэһиннээх күн айыы улууһуттан саха саарын тойону Сабыйа баай хотону Хамантан тус илин диэки бардахха хандаллаах хадыы маҥхаллаан харыы таҥас курдук намылыйан түһүүтүгэр тараадыйан дьахаалынан тахсыытыгар күөх оттоох мастаах эттээх аты иэччэх тэбинэн иэдьэгэй бадарааннаах сүүрүк аты сүһүөх баарынан сүүмэх тураннаах күөх оттоох мастаах дойдуга олохтообуттар эбитэ үһү. Ох кырсын курдук оломноох орто түһүлгэ бараан дойдуга ириэдийбит сиппит сир киинэ иһигэр аҕыс иилээх аҕалаах атааннаах мөҥүөннээх айгыр силик аан ийэ дойду араҕас далбар быарыгар һырдык аҕай киинигэр үрдүк үөбэр өрөһөтүгэр чогдойор хаалыгар чонойор кэтэҕэр тоҕус үөстээх толомон маҥан күнүм чуолҕана киирэ турдун диэн тоҕус Уолҕан чуолҕан түннүктээх күннүк сириттэн күлүмүрдээн көстөр көмүс уораҕай тэҥнээҕин билбэккэ тэнийэн диэлийэн үөлээннээн көрбөккө үөскээн үөдүйэн оҥоһуллан орчуллан үөскээбит эбитэ үһү. Үс саха барахсаны үөскэтэргэ ыйыллыбыт түөрт саха барахсаны төрөтөргө төлкөлөммүт эмник эттээх-сииннээх эдэр чэгиэн барахсаты харах харахтарынан хайҕаһан хайҕалхаахтара хара быардара хамсаан хар хараларыттан ылан алаһа бараан дьиэлэрин аанын арыйа баттаан баҕалаах аанаалара батарыа баара дуо айар илбистэнэн аас тэллэхтэрин арыйа баттаатылар. Үс саха үөскүүр төрүүр үгэһэ буоллун диэн үс киис суорҕанынан саба тардыннылар. Түүлээх түһэххэ тиийиэххэ диэри түөс симэҕэ төлөрүйдэ. Кыабака иһимэҕэ кылырҕаата бытырыыстаах мыыннарык быстыахха илаах буолла. Ахтар айыһы күүһэ алыстаа буолар эбит, ымсыырыспыт барахсаттар ыксаласпытынан бардылар. Иэйэхсит ийэ күүһэ илэ да буолар эбит, сырбаҥ татай уотунан һыллаһан бардылар. Дьахтар барахсан баара дьар гына түһүөр диэри таптаспыт күүһүттэн тараһатын аннаа киһи-киһи буолбут киэҥ киэлитин иһигэр уулаах удьаа баһа кутуллубутун курдук буом оһоҕоһун түгэҕэр уоллаах кыс куттара булдьугуруу тэппитинэн барда. Саха төрдө буолбут сабыйа баай хотун буос буолан матаҥнаада, хат буолан ханаҥнаада, биир хонон биир ыйданна, икки хонон икки ыйданна, үс хонон үс ыйданна, биэс хонон биэс ыйданна, алта ыйыгар алтахтыы хаамта, сэттэ ыйыгар хэбэрэти кэҕиннэ, аҕыс ыйыгар аалларан барда, тоҕус ыйыгар тоһоҕоттон тутуста, онус ыйыгар олорор кэмэ кэлэн, эдэр дьахтар этэ ыалдьан эймэнийэн барда. Хамыытын уйбата хаҥата элбээтэ. Ийэ талыыта иһинэн киирдэ. Айыытын айыытын аҕынна томторуйбут бытыктаах тойон доҕорун диэки тонолуппакка көрбөхтөөтө үөһэ тыыммахтаата ол буолан өлөр күнүм кэллэ диэн өс номоҕун өһүллэ кэбэлийэр күнүм кэллэ диэн кэриэс тылын кэпсээхтээтэ. Айбын ибын абын. Татаппын икки чарас поргомом ай диэн өлөр хаҥатын хаҥарда. Тыыны бүтэн хал. Махтал. Махтал. Мила Константиновнаҕа махтал. Билигин же МОМА представитель. Бүтүр бүтүрүбүс Хабаров Муома улууһун олоҥхоһуттарыттан олоҥхотун биир бастакынан сурукка бичиккэ киллэрбит киһинэн киһиттэн биирдэстэрэ буолар. Үс ат күүһү күүстээх көбүө дьаҥыл бухатыыр олоҥхотун кини 1937 сыллаахха 37 сааһыгар суруйтарбыта. Муус устар 18 күнүгэр. Көбүө дьаҕыл бухатыыр. Халлаан мэк тууйаттаах, хаан чалбай удаҕан диэн балыстаах уонна бу дьоҥҥо киим да суох. Бу дьоннор күн көҕөрө өлөр күдэ сүүрүк сүөһүлээхтэр, хаһыҥҥа ый хараара өлөр хара сүүрүк сүөһүлээхтэр. Бу дьон быакарыйар кэлэр быһыччалаахтар, сүүрэн кэлэр сүгэлээхтэр, халтарыйан кэлэр хаптаһыннаахтар. Сэттэ сыл сэрии киирбэтин диэн сэттэ сиринэн наарбалаах лип-хаан дьиэлээхтэр. Аҕыстаах саастаах атыыр сылгы тириитин тэнитэн хатарбыт курдук халымтаннаахтар, ааҕан үктүүр алтан муосталаахтар, көрөн үктүүр көмүс муосталаахтар, сэрэйэн үктүүр сибиниэс муосталаахтар. Бу дьон баян-тайан олортор. Саҕынньахтаах омук оҕолоро төттөрү-таары сүүрэн моотуруһа сылдьалларын курдук хара лабыалабыкталар үүнэн бартар. Ол анараа өттүгэр көрөн турдаҕына кыыс дьахталлар кылбаннаһан туралларын курдук кыһыл арыы кыһыл иирэ талахтар үүрэн баттар. Ол анараа өттүгэр көрөн турдаҕына Эмис ат кутуругун эрийэ таппыт курдук эриэккэс тыалар үүнэн бартар, сиэр сылгы сиэллээх кутуругун таҥнары туппут курдук араас дьэрэкээн аартыгын үрдүгэр аҕыс салаалаах аал луук мас үүнэн турар эбит. Ый эттэ алтан хатырыктаах эбит, күн өттө көмүс хатырыктаах эбит, аҕыс күн бу сиргэ арыынан сыанан алла турар сир эбит. Ол аннараа өттүгэр адыылаан көрдөҕүнэ аҕыс сыл аһаабатах арҕахтаах хардаҥ эһэ халлаан диэки хантайан туран ардьыгынаан эрэрин курдук ардьыгынас олох төрүүнэн бартар. Ол аннараа өттүгэр адыылаан көрдөҕүнэ абааһы кыргыттара астарыттан ылсан баран өлөрсөн атыйахтаһан эрэллэрин курдук тимир хахыйах олохтор үүнэн бартар. Дьэ бу диир. Дьэ бу дьэ бу Торбос тыһаҕас сыатыын сиэммин махчайа байдым чохчойо тоттум онон бэйэм бэртэҥнэх аҕыс уонан адьынаттах тоҕуһуон куотар кубулҕаттаах аллара дойду аттаҕа мин саҥам Утуйа сытар буоллаххына түүл киирдин. Уһуктан олорор буоллаххына түөт сиктэх төбөн оройунан хатананньы буолан хатаннын. Ирик тас тас уллуҥаҕын дьырылаатын тоҕус бүк буруолах дьолуотас сүрэҕин долгуйдун Түргэнинэн тарҕанынан кэлэ тардый. Инньэ диэтин кытары туһарҕааттан бытыктаах силистээх эбээги кыыс тириитин тэниччи тардыбыт курдук былыттаах тэниттээх эһэр хара былыт өрө көтөн тахсыбыт. Кырбый кыыл кынатын тыаһын курдук кырылас-чарылас тыаллар түспүттэр, тоноҕос кыыс тумтун кыаһылын курдук чурулас-чарылас тыаллар тыалларбыттар. Бу да буоллар булгунас ынаҕы көтүтэр буурҕа түспүт, тиҥэһэ сылгыны тибэр тибии түспүт. Бу дьон кыыс дьахтар хаарга силлээбитэ, силлээбитэ хаарга тиийбэт хахсаата буолбут, уолан уол силлээбитэ сиргэ тиийбэт силлиэтэ түспүт. Бу дьон утуйан хаалтар. Сассыныгар үс ат күүһэ күүстээх көбүө дьаҕал бухатыыр ааны аһан тахсаары гыммыта ааны тимир курдук буолан хаалбыт. Орто дойду бухатыырын күүһүнэн эрэ тоҕо анньан көөртө, Хаар кинилэр диэтэх дьон сабыстаҕас хаан күүлэлэрин самнары түспүт, үлүстэҕэс хаан күүлэлэрин үлтү түһэн биспит. Онтон көөртө аҕыс салаалаах аал луук мастан аҕыс салаатыттан биир салаатын тосту тутан 40 сүөһүнү үтэһэҕэ үөлэн Кэлээдин хайатын саҕаччы кэтит сарыннаах киһи арҕаатынан буолан олорор эбит. Маны көрөн биһи киһибит халыҥ-халыҥ сиринэн хайыта барда, синньигэс-синньигэс сиринэн дэлбэритэ барда. Кини диэтэх киһи кунан оҕус курдук куударалаах баттаҕын төбөтүн оройугар ыбылы тардан ылан баран, уолан киһи уостаах киһи ол дьолдьуйан көстөр уһун туйгун батаһын дьылбы тардан ылла. 325 бууттаах тимир Мэрилиир тимир мээчигин сиэбигэн устан бистэ уонна уоху-чуоху хааман тиийэн бу киһи арҕаатыгар буолан туран бу курдук ырыалыы тойук туойа турбут эбитэ үһү. Дьэ бу дьэ бу Хааннаах хаалыгыр хайылык буордаах сирэй бардуска бэргэ бурҕалдьы сото түөрт харахтаах Түктэйи түөкүн, хааччаҕа бэлэминэбит сүөһүбүн, көҥүл сии олороҕун. Биир бэйэҕин биэс гыным, Ортоҕунан отут гына үөлэҕэстим. Бу дойду балчырын балчырдым. Бу дайды тарҕанун толорутум. Бу дайды көйүрүүн кэнчэҥнэтим. Бу дойду үөнүн үллэҥнэтим. Онон. 740 көс төгүрүмүтэлээх устата 10 күннүк усталаах кыыс дьахтар хаһатын сыатынан мыыланан тутуллубут бухатыыр оонньуур муонай-туонай муостатыгар киилэйэр киинигэр тааларыйар тааскытыгар баар буол баар буол Инньэ диирин кытары били киһи уһулустанан турбут уонна саһыйан кэннинэн өрө тэйиэккэлээбит. Инньэ гынан ол гынан баран тыл этэ өс кэпсии турбут. Мин эмиэ эниэхэ күтүөт оҕо буола кэлбитим Хаанчалбай удаҕан балтын ыҥырбытыгар Хаанчалбай балтыгын биэрдэргин да ылыаҕым, биэрбэтэргин да ылыам. Эйэнэн сүбэнэн хаата, синньигэһиинэн синньэлэҥин, соныһынан солколоҥун, тайтах курдук таһыннаран, ой курдук оҥороҥҥун, биллэрик түннүгү тэһэҥҥин, таһырдьа анньан куулу. Оччотугар мин эмиэ балтын энньэтин тохсунньу кыһылын киэһэ сүүһүгэр өрүөстээх кыһыл эриэн бургуна сынаҕынан төлөһүөм этэ Чакырас харахтаах чакыр маҥаас сылгынан төлөһүөм этэ Үтүөнү баҕардахха үтүө да баар киһитэбин Куһаҕаны баҕардахха куһаҕан добор киһитэбин Куччугуйуһунан кучумаачы буоллахха, аччыгыйыһынан ачимачы буоллахха, сэбэһэ бүрүгэс саҕа сиспит үөһүттэн тардыаласпатах бытына алдьахайа аҕыйах буолуо этэ. Анарааҥҥыта истибэтэх, уонай-туонай муостатыгар бухатыыр оонньуур сиригэр 10 бэрдээн кэтэбиитэ бүөлэнэн барбыт ойон көрө-көрө, таалан көрө-көрө 5 бэрдээн кэтэбиитэ күрүөлэнэн барбыт. Абааһы уола кини кэнниттэн биир уллуҥах үүтэ эккирэтэн испит. Бухатыыр оонньуур муонай-туонай муостатыгар тиийэн чоп гына түспүттэр, бэйэ-бэйэлэригэр хайалара да эппиэт этиспэтэхтэр. Тоҕус бууттаах чоҥхой сүгэнэн сүүс-сүүскэ бэссибиттэригэр курулас кумах курулуу түспүт, 8 бууттаах хатан анньыынан харах-харах ханньыспыттарыгар куу кумах курулуу түспүт. Тыатааҕы кыыл ууга киирэн өлбүт, уутааҕы кыыл тыаҕа киирэн өлбүт. Кинилэр сүпсүлгээннэриттэн сир-дойду кунан оҕус буолан мөҕүрүү мөхсүбүт. Мөҕүрүү кунан оҕус буолан мөҕүрүү мөхсүбүт. Инньэ гынан абааһы уола айыы киһитин умса таһыйан түһэрбит. Биһи киһибит уот халлаан уот уот байхал уот байхалга тиийэн төбөтүн оройунан түһэн иһэн уот сулус буолан уу халлаан өрөһүтүгэр өтө өрө көтөн тахсыбыт. Абааһы уола силлиргэстээх суон тиити түҥнэри тардан баран тугу эрэ ханна эрэ көппүтэ буола буолуо диэн чуҥнуу сири тырыттаҕына Доҕоор, бу баарбын диэн хаһытаабытыгар соһуйан татат-татат диэн икки ньэлбэгин сапсына-сапсына кэнниттэн эккирэтэн тиийэн тиийбит. Били киһибит түһэ биэрэн бэйэтэ-бэйэтинэн буолан охсуһан барбыттар. Төһө кэм, хас кэм буолбутун билбэттэр. Айыы киһитэ биирдэ өйдөнөн көрбүтэ, охсуспуттара орулуур 30 сыл буолбут. Кулун тутар кыһылын киэһэ айыы киһитэ абааһы киһитин өттүгэр мэҕиһиннэрэн туран уот байхал тиги эргилиннэрэн баран алҕана турбут. Дьэ, бу, дьэ, бу, Халлантан хаатыссаҕа хабалалаах этим, Сиритэн сир чабычах түгэҕин саҕа сэрэбиэйдээх этим. Одун таһан оҥоһуулах киэҥ халлантан кэскиллээх этим. Тыгын таһан дьылҕалааҕа төлө байтан төлкөлөөх мин диэтэх киһи сааргым чамчыйы өрөгөйүм үрдү буолар. От байхалым иччитэ чоҥ бороон соноҕос сылгы буолаҥҥын таҥнары күрүлээн көрүй тимир муостаһам иччитэ сыалыһар балык Иччитэ буолаҥҥын иҥнэри холоруктан куулуй. Инньэ диэт кэтэҕиттэн таҥнары таһыйан түһэрэр. Мин эмиэ онно тиийэн кинини сүрэҕин хайытыам дии санаан, сур кырынаас буолан өрө хантайан иһэн умайар уот байхал диэки төбөтүн оройунан түспүт. Аҕыс хос өйдөөх өлүү куоҕаһа буолан күөрэйбит. Уонна эмиэ силбиктии-силбиктии тыл этэ турбут. Үтүө киһи үс төлөн тиллэр сиригэр, көтөр-сүүрэр үстэ түүлэнэн өҥнөнөр сиригэр, дьырыластай киһилээх сүөһүлээх дьырылай тойон баай тойон баар, кини аҕыс оҕоттон аныкыта, көрөр хараҕа, көтүрдэр тииһин миилэтэ, сырдык халлаан сырдыгын сырайыгар ыҥыран ылар сиэкилэ таас сирэйдээх, тоһоҕо от быһаҕаһа ытарҕалаах ин түөһүгэр үс күннээх, кэтэҕэр сэттэ ый көлүктээх күн чөмчүүк диэн үчүгэй үөдүйээн диэн кыыстаахтар. Аны тиллиибэр мин киниэхэ барыам. Бэт киһи онно тиийэн миигиттэн былдьаһаар диэн ситэ ситэ саҥарбакка айаҕын үстэ атан аап-аап диэн өлөн хаалбыт эбит үһү. Бүөтүр Бөтүрүөбүс Хабаров 1937 сыл Муома оройуона Индигир нэһилиэгэ Победа сопхуоһа буор сыһыы. Айгырастаах силистээх аан ийэ дойдум барахсан 88 сиринэн аарма киспэлэнэн айгыстан аарыгыран айыллыбыт эбитэ үһү. Сирийэ хотуммут сиэрэй тииҥ тиҥилэҕин силбэһэ туппут курдук сириэдийэн тэнийэн силигирээн силбэһэн ситэн силигилээн айыллыбыт. Киҥкиниир кэтит уораҕай кийиит оҕо кирбинньиктээх киэргэлин курдук кэһиир кэтэҕинии кэрэлийэ киэргэйэн, киэбэ киэлиитэ биллибэт киэҥ халлаан буолан айыллыбыт. Туллаҥнаабат тулааһыннанан, тунах кэрэ ньуурданан, 99 бордооһуннанан, томтойон дуоһуйан айыллыбыт. Сиэгэлийбит сиксиктээх сириэ бэрдэ буолбут. Туруук таас хайа тулааһыннаах, сыып таас хайа сыттыктаах, сымара таас хайа дьайыҥнаах, күккүрүү сүүрдэр үрэхтэрдээх, көмүстээх үрэх күөннэрдээх. Күндү эсирбит көй салгыҥа көтөҕүллэн, күөх нэлэбэн куйаарынан көҥүлүнэн күөгэйэн, көмүс алтан аалыытыныы курдуу арылый эргийэн кылбачыйа оонньоон төгүрүйэр эбит. Үргэл сулустуун үөрдүһэн уоттаах чолбон сирдьиттэнэн араҥас сулсаргыстанан, ааһырааҕынан эргийэн айаннаан тэлэһийэр эбит. Сүллэритиҥ доҕуһуолланан, сүлүһүн илбис аргыстанан, чаҕыл кыыһар чаҕылҕанынан, чаҕылыйа сырдатынан, сандаар сата уотунан, сирийэ киэҥ көхсүнэн, санаабытынан салаллан, элэ-была саҕаттан эргийэ сылдьар буолар эбит. Ол курдук омуннаахтык олохсуйбут орто туруу дьаҕыл дойдубут ойон тахсар күннээх, ороһуоллаах уулаах, охтубат мастаах, уостубат уйгу быйаҥнаах улуу кэрэ дойду эбит. Атыыр эһэм арҕаһын түүтүн арыйа туппут курдук араас элбэх буртулардаах, арбай хара тыалардаах эбит. Арылыйбыт күндү таастардаах аарма баһаам үрэхтэрдээх эбит. 90 атыыр үөрэ тоҕуоруһан туралларын курдук тойон тумулаат тыалардаах, тохтообокко торолуйан үүнэр торҕо боруоттордоох эбит. Уолбат дириҥ уулардаах, улуу дьалхаан муоралардаах. Илигирэс салгыннаах, ибиирэ турар самыырдаах, ийэ сирбитин эргийэр итир былыттаах. Тоҥмот муора тулааһыннаах туруук таас хайалардаах, туустаах байҕал таһаалаах, томороон халыҥ хатырыктаах, толуу суон мастардаах, туллан түһэр туораахтаах, устар ууннан сатыы самыырынан угуттанан уйгулуу турар уостуба туохтаах, көй салгынынан сөрүүкэтинэ сылдьар күн уотунан имигэстик ититинэр көмүс хатырыктааҕа көҥүлүттэн үөскээбит күндү дойдута күөгэйэ долгуйан олорор эбит. Сиэр сылгым сиэлэн иһэрин курдук сииктээх сиһигэр гына хара тыалара, дьэһиэй омук кыргыттара дьиэрэҥкэйдээн иһэллэрин курдук тэтиҥ мас чээл күөҕүнэн тэлибирэһэн киирэн барбыттар. Хотун хаан дьахталлар хааман ханалдьыһан иһэллэрин курдук хатыҥ баараҕай мастара хампа күөх сэбирдэхтэнэн хамсыы тэлгэнэ тэниэннэр халдьаайы сэндэлэс сирдэнэн ханыылаһан үүнэн бардылар. Үүтүнэн сүөгэйинэн үрүгүлгэннэн үллэ турар үтүө сүмэлээх оттордоох, үйэлэргэ уостубат уйгулаах үүттээх чөллөрүүн үрэхтэрдээх эбит. Арыыннан сыанан ала турар алаастардаах эбит. Уунан тэнийэн барар уйгулаах-соргулаах улуу дойду олохсуйуох үс саха үөскүөх сир эбит. Киирбэт килбиэн сырдык күннээх, кэлтэйэн баран ырыйдаах, кэрээбэт кэҕэлээх, өрөөбөт өтөннөөх, өлбөт үөстээх үтүө киһилээх, өрөгөйдөөх кэскиллээх үчүгэй сир эбит. Хайа баҕарар күөллэригэр хачытаабат балыктаах, хаҕыстыйбат харамайдаах, хагдарыйбат оттоох, хайҕаллаах өҥ дойду эбит. Бүлгүннээх бөҕөтө бүргэ харах мөҥүрүөн сүүс, чучугуруур туус тумус чачыгырыыр таас таҥалай дэгиэ дугуо тыҥырах дьэрэлики уу харах. Маннык үтүө дойду мааны мандаардарыгар үйэттэн үйэлэргэ үрүҥ балыктар үөскүү үөдүйэ турбуттар, уһаты тиистээх уостан уурайан хаалбакка ууһаан улаатан испиттэр. Айыы дьонун ынах сүөһүлэрэ аһаан, абыранан аһыыр айгыралаастара аарыгыра айгыстыбыттар, сыспай сиэллээх төрөөн төлөһүйэр сыһыыта хонуута үтүмэн үгүс үөрдүһэ турбут. Сирин ситэрэн этэн истэххэ, хоҥор хааһым хотойдоох, бэрдэ хонон өрөөн ааһар холборуҥ маҥан хочолордоох, ураалаҥкыр муостаах уордаах кыыл устугас бииһэ ууһаан үөскээн үөдүйбүт уһун киэҥ сирдэрдээх. Саккырыы тохто турар хаардаах хайаларыгар хара үрүҥ түүлээҕэ хаххаланан үөскээн үөдүйбүт хаһаланан хаҥаан туссубут. Орто дойду орой киинигэр оонньуур эрэлигэр үөһүгэр томтойор күөнүгэр тоҕус туоллар томторугар дьогдьойор саалыгар дьон доҕорун үрдүгэр аан дойду аатырбыт сиригэр туллаҥнаабат тулатыгар очуос таас хайа уһулу ойон тахсыбыт эбит. Очуоһун үрдүгэр олус толуу дьиэ олохтоохтук оҥоһуллубут. Улуу бухатыырдара олорор уораҕайдара буолбут. Улаҕата туората биллибэт уһун киэҥ көстүүлээх, баараҕай барааннаах бадаҕа бары дойдулартан көстөр эбит. Курдарыта көстөр сырдык бэйэлээх курустаал таас истиэнэлээх. Аһары үчүгэй эркиннээх арылхай сыып таас киэргэллээх. Күн уотунан ититинэр күнүстэри-түүннэри күлүмүрдүү сырдатар суостуганнаах суодалоһохтоох эбит. Үргэл сулустара курдарыта көстөр үрүҥ таас үрүттээх, аан ийэ дойдуга айылҕаттан оҥоһуллубут иннинэн сирэйдээх иэҕэрик катахтаах олорботох инчэҕэй эттээх дьиэһийбэтэх иэримэ дьиэтэ эбит. Онтон салгыы салаллан күн сирин көнөр истэххэ, Кынаттаам кынтаҕара кыыдамаҕын көстүүлээх кыталык көтөрө, кырыйа көтө сатаан кытыытын булбатах кыыс кындама кырдала, кытаайка сибэккиннэн силигилии симэнэн ситэн туолан сириэдийэ тупсан олорор эбит. Ол кэрэ дойду иһирэх иэнигэр оһуор дьэрэкээн киинигэр хабалыйар хабартатыгар ханна да биллибэтэх хара харахтаах көрбөтөх, хаптаҕай кулгаахтаах истибэтэх аан дойдуга суол улахан аҕыс салаалаах аал луук мас үүнэн турар эбит. Аҕыс муоран аннынан сириэдийэн силигирээн тахсыбыт маҥнайгы силис сир аннынан муустаах муора түгэҕинэн билиитэ тааһынан иҥнэн эргийэн бииртэхтэнэн өрүкүйэн үүнэн үрдээн тахсан өнөр луук мас буолбут эбит. Икки силис үйэлээх саас тухары илин муора итии түгэҕинэн күөрэйэн, ийэ сирин эргийэн үрүҥ илгэ үүтүнэн өрө үллэҥнии турбут эбит. Үһүс силис уохтаах муора уутун түгэҕинэн уһулу үүнэн тахсан уйгу быйаҥынан оргуйан улаатан дьылыгыраабыт эбит. Аҕыс аатырбыт муоралары алын өттүлэрин аарызан силистэрэ адаҕыйан айгыраан үүнэн тахсыбыттар. Ол курдук аҕыс салаалаах аал луук мас барахсан араас хампа күөх сэбирдэхтэринэн аан дойдуну сабардаан айыы сирин алгыһын санатын үүммүтэ үһү. Үс хаттыгастаах өндөл күөх үрдүк халлааҥҥа өрө үүнүүнэн тахсыбыта Үһүс улахан салаата аҕыс хаттыгастаах араҥас сулус аргыстанан, аарыма киэҥ халлааны атыры үүнэн күөрэйэн күөнтээн тахсыбыта. Үрүҥ аар тойон оҕонньор үс сүүс сааһа туолан сүүһэ сүллүстэн сүрэҕин тэбиитэ мөлтөөн, уотун иннигэр аргынньахтаан олордоҕуна, соҕотохто халлаана суһуй маҥан күнэ ытыс таһынар ыас хараҥата буолбутугар, оҕонньор уолуйан үс төгүл уган баран өйдөрөн туран баран санаа булан, Аҕыс айыын уоҕалдьын удаҕан кыргыттарын уһугуннартаан ыҥыртаран ылан, «Туох үлүөр буолла, тохтообокко толуппакка көрүүтэ көрүҥ» диэн ыйытык-ыйыта сорудах биэрэ олорбута үһү. Кыргыттара дьүөрбэ дүҥүрдэрин үстүү төгүл доҥ-доҥ охсубуттар. Атыыр кыыл тиритэ бүрүөлээх ала дьаргыл былаайахтарынан доҥ-доҥ охсон кээһэ-кээһэлэр көрүү көрбүттэр эбитэ үһү. Ол көрүүлэринэн буоллаҕына, ойулҕалаах сибэкки оттоох, оһуордаах дьэрэкээн мастаах, уостубат уйгулаах, ороһуоллаах уулаах орто туруу бараан дойду баар эбит. Ол орто дойду маһа олус уккуйан улаатан арылы дьэргэл сырдыгы алаас сыһыы саҕа хампа күөх сэбирдэхтэнэн хаххалаан хараҥарпыт эбит. Киирэри күнү киллэрбэт, килбиэн маҥаныы таһаарбат буолан ытыстаһынар ыас хараҥата буолбут. Ол дойдуга туох толорботоҕун чукураанах сир эбит. Тылбыстыыр кынаттаах саҥа саҕалаан тырыбыныы көтөн эрэр эбит. Түөрт атахтаах саҥардыы сүүрэн тохтоон эрэр туруу бараан дойдута эбит. Суккуруур куттаах суккуллар тыллаах суох эбит. Иннинэн сирэйдээх иэҕэйэр икки атахтаах иһиллибэтэх сир эбит. Үрүҥ аар тойон оҕонньор үөрэн бу курдук дьаһайбыта үһү. Маннык үтүө дойдуга мааны мандардаах маһы орто туруу дьаҕал дойдуга дапсылыйан кээһиҥ, дойдутугар түһэн тоҕус улууһу тупсардын, диэбит үһү. Оччону истэн баран аҕа сайыы нуоҕалдьын удаҕаттар алгыс алҕаан барбыттар эбитэ үһү. До мени дом, до мени дом, аҕыс салалаах лукмас, Орто дойдуга тиийэҥҥин Соморуойка көмүс туораахтаргынан Үс сылы мэлдьи үрүҥ илгэннэн Таммалы турар Өсөрүмэтийбит үүт көлүйэ буолан хаалар, онтон буоллаҕына орто дойду барахсан Уйгулаах ууланан саймаркай салгыннанан ситэн сөлөгөрөн сири дойду кэрэтэ буоллун Үрүҥ аар тойон оҕонньор үстэҕини саһыттан. Кыптый кынаттан орто туру дойдуга көтүтэн түһэрбит көрдөр харахпыт дьүккэтин көмөлүйдэр теспет милетин көмүс ньэкэ сымыппыт көҕөн кус кыспыт орто туру дойдуга төрүүр уур дьылҕата үөскээн тэнийэн истиннэр уруй айхал буолуохтун күндүл мечел күлүмнөхтөн доме дом домени дом. Ити курдук этэн тыынан аҕыс айыы нуоҕалдьын удаҕаттар аҕыстарын балыстарын көҕөн кус кыыһы орто туруу дойдуга түөрт саханы төрөттүн үтүө дьоннору үөскэттин диэн таҥнары дапсылыйан түһэрбиттэр үһү. Аҕастара алгыылларын кытары көҕөн кус кыыс кынатын кыптыйдыы туттан таҥнары сурулаан, үс үрүмэтийбит үүт көлүйэҕэ күөгэс гына түстэҕэ. Көҕөн көтөрүн аанньа өрөтөр буолбата үс сымыыты төллөнүнэн кэбистэ. Бастакы үс сиринэн талланнаах сымыыттан уордаах хаалла соноҕос аттаах күн ньургун бухатыыр тахсыбыт. Икки сымыыттан элэмэс сиэр аттаах Эрбэхтэй Бэргэн диэн эр бэрдэ тахсыбыт. Үһүс бүтэбик сымыыттан кылааннаах үҥүү тутуурдаах, кыайыы хоту өрөгөйдөөх, кытарар кугас аттаах кыыс Сыраламан Куо диэн тахсыбыт. Бу үс бухатыырдар күн тура-тура күүскэ улаатан испиттэр, муҥур тиит саҕа уһуннаах, муҥура суох улахан бухатыырдар буолбуттар. Биэс былас биэкэйэр биллэмиттэр, алта былас дарайар сарыннамыттар, сэттэ былас өрбөйөр өттүктэммиттэр. Буулаҕа моонньоох, будьур сүүстээх будьурхай баттахтаммыттар. Сул тиит курдук сотолоох, суон тиити бысталаабыт курдук модун суон бэрбээкэйдээх, модьулеке харылаах, киһиттэн киининэн улахан күүстээх көрүҥнээх, бөдөҥ мөрсүөннээх бухатыырдар эбиттэр. Кинилэр бэйэлээхтэр таҥастара саптара хайдаҕа эбитий диэн чинчилии көрөн турбутум. Бэрт тимир бэргэһэлээх, үтүө тимир үтүлүктээх, кулаат тимир курдаах, сонуок тимир сонноох. 50 бууттаах селедовай таас мээчиктээх, уол оҕо уостаах тиһэ ортол дьүөн көстөр уһун куйаар батастаах эбиттэр. Онтон буоллаҕына көҕөн кус ийэлэрэ оҕолоругар алгыс алҕаан амалыйа туойбута үһү. Маат, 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 оҕолорум барахсаттары уоттах харахтах утары көрбөтүн сыты тыллах сынтары эппэтин ох тохтон охтумаң салахтан самнымаң Үйелех саскыт тухары үтүө ат көҕүлүн курдук өрөгөй талаҥыт үрүдэтин көстөр. Көҥүтэ сыспатын Орой айқыл мечел буолуохтуон. Ити курдук этэн тыынан алгыс алҕаан, көҕөн кус үөһээ дойдутун диэки күөх буруо курдук соҕотохто унаарыс гынан хаалбыта. Ол кэнниттэн оҕолоро биир хонон биирдэнэн буулаҕама оонньоох будьур сүүстээх бухатыыр эр бэртэрэ буолбуттар. Ол кэнниттэн Күн Ньургун бухатыыр саманнык диэн туойаллыы турбута. Дьэ-буо, дьэ-буо, Оҕус-салалаах аллук маһым иччитэ Аан алахчын хотун эдьиийэм Ылтын дьарыгыл айахпын аһаммын Аанын аттаһар күнүм дьэ кэллэ. Көмүс күөгү күөмэйбинэн көҥдөй көхсүбүттэн таһааран көрдөһөр күнүм буолла. Сэрбэтигэр иэримэ дьиэбит ханнаныай Ыал буола ыллыктаах суолбутун ыйан кул диэн көрдөһө турабыан. Диэн туойбут тойугун дорҕооно сүтүөн иннинэ дойду үрдүнэн дуораһыйан эппит тылын ириһийэн аан алахчын хотун тойук туойа турбута үһү. Бүттэ да. Киһибитин билигин истиэхпит, онтон финалга киирбит өссө алта киһибит баар, ону истиэхтээхпит. Чэрэ, баһаалыста, Ирина Николаевнаҕа баһаалыста тылы биэрэбит. Муома олоҥхоһута Данил Михайлович Слепцов күүстээх-уохтаах көтөр мүлгүн олоҥхотуттан. Сэттэ биттэхтээх килбэйбит кэтит иэннээх үтүгэнтэн ааҕый кута кыыл буолан күлтэс гына түһэн үөскээбитин билбэтэх. Үс хаттыгастаах үрүҥ маҥан халлаантан түһэр хаары самыыры кытта түһэн сомоҕолоһон болоҕолоһон үөскээбитин билбэтэх. Орто аан дойдуттан Элиэни кытта элийэн, халыаны кытта халыйан, сүүрэр көтөр сүүрэр кытта сүүрэн, көтөр кынаты кытта көтөн, тоҥ мастан тутуһуллан, ириэнэх мастан иҥнэн, булгу мутуктан булгу тутан, аара тохтообокко түһэн кэлбитин, туохтан тобообутун билбэтэх, күүстээх-уохтаах көтөр мүргүн баара эбитэ үһү. Түүн төрүөн төҥүрүскэ түспүтүн, Күнүс төрүөн чөҥөрө чүөмпэҕэ сүрэхтэммитин билбэтэх. Хаҥас өттүгэр хатыай диирэ суоҕа эбитэ үһү, уҥа өттүгэр нохоо диирэ суоҕа эбитэ үһү. Сибилигин утуйан туран олорбут киһи курдук. буолан кини олорбут. Дьэ, санаа оноо булунан биирдэ. Бу көтөр мүлгүммүт буоллаҕына биэс былас биэкэйэр бииллээҕэ, алта былас дарайар сарыннааҕа, үс өрбөс өттүктээҕэ. Маҕан куба түһэн олорорун курдук, дьолуо маҕан сирэйдээҕэ, Хамчаакка кыһыл саһылын курдук тэтигэр имнээҕэ, соноҕос кыыл сототун субуйа таппыт курдук кырыылаах муннулааҕа, икки тиэргэн тиэрбэс саҕа хара харахтааҕа. Дьэ, ити кэннэ киһибит бөҕө мөссүөннээҕэ, күүстээх көрүҥнээҕэ, санаа-оноо булунан дьэ, аал уотун иннигэр аргынньахтаан, халарыктаах олох маһын халыр гыннара быраҕан, аал уотун кытта кэпсэтэн-ипсэтэн барбыта эбитэ үһү. Дьэ, бу дьэ бу аҕыс үйэ тухары Арыгыран сыппыт аар холум таным тоҕус үйэ тухары боруаран сыппыт модьоҕом аал уотум иччитэ бырдьаабытык саалыыр чаанчык чүүчү кыламан күрүтэллэх көбүөрүнньүк суоһарҕан аан уххан хатан эмиэрийэ хойон убайым мин дьиэтэх киим этэр тылбын истэн сэргэҕэлии тур күүстээх бөҕө киһи төрүөтүм дохсун бөҕө киһи төрүөтүм дохсуммуттан ньомньуратар күүспүттэн көҕүрэтэр көһи баран дойдута булан этиэн этэ дуо Онуоха умайбыт уота умайбытынан турбут, бухатыыр киһибит уордаах сената уолугар оргуйан кэлбит. Аанай туонайа баккабын, тоҕо саҥарбаккын? Кыһын буоллар кырыабын курдар этим сайын буоллар самаантан хорҕойор этим күн буоллар өссүөнтэн сөрөнөр этим Күспүттэн көҕүрэтэр киһини дуу, абаһыны дуу, булан кулу дуу, дохсуммуттан ньомньорутар, долуо киһини булуоҥ дуо? Этэ оҕус, эппэт күннээх буоллаххына, хараҕалыы сутурҕаан таһаарыам хара быарыҥ туһунан. Инньэ дьиэтин кытта аал уота син биир умайбыта умайбытынан турбут, күлэ күлүнэн күдээрэн сыппыт. Бухатыыр киһибит уордайбыт санаатыгар кини супту сутурҕаан холумтанын тоҕо биэрэн түһэрбит. Түҥ холумтан түҥнэри төҥкүнэхтээбит. Дьэ, ити кэнниттэн түөрт туспа уот дьиэтин түөрт муннугар ыстаҥаталаабыт. Баччыр оҕо саҕа аал уотун иччитэ, хаар маҕан баттахтаах аал уотун иччитэ, холумтанын үрдүгэр тахсан куобах быарын саҕа хааннаах быарынан хаанынан силлии-силлии таҥнары сапсыйа турбут. Көр бу, көр бу, Көнньөйбүтүҥ аанньа күөх киргэс эбиккин дагдайбытын аанньа дар акары эбиккин Күн буоллар кырыаҕын куурдар этиҥ, сайын буоллар самантан хорҕойор этиҥ, күн буоллар өссүөнтэн саһар этиҥ. Дарбаан баҕайды дойдуну ыйан биэриэхпин сөп. Кэп туолун кэлэн олорор, халлаан күлүүһүн тутан олорор кэп туолун оҕонньор. Дьэ, тилэҕин иҥиирин тэниттэҕинэ кини тэнитиэҕэ, тарбаҕын хаанын тарҕаттаҕына кини тарҕатыаҕа. Дьэ ити кэннин үөһээ кыламаҥҥыттан үс кыламан хамныыр, аллараа кыламаҥҥыттан аҕыс кыламан хамныыр буолан соҕуруу өттүн хараҕа хатан арҕаа өттүн кырыара тоҥон бардаҕына билиэҕиҥ. Ыар кырыыспын кырыыбын, ытык алгыспын алгыыбын диэт, оҕонньор тула холоруктаах сүтэн хаалбыт. Бии киһибит туох буолла диэн ойон тахсан көрбүтэ арҕаа халлаан диэкиттэн хара холорук өрө сыйан эрэбит. Хара былыт аллараа түһэн дапсыйан эрэр эбит. Биһи киһибит сүүрүү хаамыы былаастаан ол хара буруо диэки ойон сүүрэн барда. Сүүрэн-сүүрэн сүүрэрэ баранна. Сүүрэрдэ бүтэн хаамыытыгар сиэлиитигэр түстэ. Сиэлэн-сиэлэн сиэлиитэ бүтэн хаамыытыгар түстэ. Лаһаран хаамыытынан хааман-хааман хаамыыта баранна. Хаамыыта баранан ат буоларыгар тиийдэ. Ат буола сатаан, ат буола сатаан сатаан баран хара быарынан сыылынна. Хара быарынан сыылла сатаан сатаан баран оҕунна. Үөһэ кыламаныттан үс кыламан хамныыр, аллараа кыламаныттан аҕыс кыламан хамныыр. Дьэ бу курдук сыттаҕына, тимир кириэ дьиэттэн босхо бугул саҕа киһи нөрүйэн лиһирдээн тиийэн кэллэ. Тиийэн кэлэн киһитин чуҥнаан көрдө, илиитин атаҕын тутан көрдө, тэбиэлээн да көрдө. Биһи киһибит кыламан эрэ хамсыыр, нэһиилэ сытар. Онуоха күтүрөстөөх хобугурдук диэн ырыалаах-тойуктаах буола турбута үһү. Арыдьаалыам, арыдьаалыам, маҕай аллааҕы көрүөҥ этэ. Аал буотун кытары өлөссүбүт, Аалыганар айыытын кытта сэриилэспит. Күүстээх, уохтаах көтөр мүрүгүн кэлэн сытара дуу. Ха-ха-ха! Өлөссө кэлэн баран өлөн сытар. Инньэ диэт бии киһи киһибитин сыҥааҕын билириттэн ылан тыраах маска ыйаан кэбиспит. Биһи киһибит соҕуруу өттө сараҕатыйа хатан хаалбыт, арҕаа өттө кырыара тоҥон барбыт. Үөһээ кыламаныттан үс кыламан хамныыр, аллара кыламаныттан аҕыс кыламан хамныыр. Өлөр хаалар чаас тосхойбутун биллэ, үтүрүйэн кэлбитин билэн, үөһээ үрдүк мэҥэ халлааҥҥа үөгүлээтэ, көрдөһөр күттүөннээҕин ааттаһар ахсааннааҕын дьэ биллэ. Көр бу, көр бу, алуоппун кытта кыраммын алҕанар айыыларбын кэлэтэммин кыл саҕачча кыл чатыным быстарыгар. Тыгар тиийдэ. Үөһэ халлааҥҥа олохтоох үкэр куйаас тыыннаах, үүт аас олбохтоох, үүт үкэр куйаас тыыннаах, үрдүк тойон убайыам, аар тойон аҕаккаам, бэттэх көр, көрдөһөр күттүөннээх, ааттаһар ахсааннаах, көмүс хоҥоруулаах күн күбэй ийэкэм, көрдөбүн ааттаабын, уҥа эмиийиҥ үүтүн ыанньытаҥҥын мунньаҥҥын анды сымыытын саҕа оҥороҥҥун айыы өлбөт сөлөгөйүнэ ыыта оҕус диэн көрүөх бэтэрэ өттүгэр чыпчылыйыах бэтэрэ иннигэр көмөлөһүөх буоларгыт өлөр үстэ өлөр күннээх буоллахпына көрөмөлөһүөх буоларгыт уонна аал уотум иччититтэн аннухаан убайбыттан хатан тэмиэрийэ эбиттэн оҥорбут алҕаспын алы гыннаттарыһын. Инньэ диирин кытта кыркаҕа суох халлааҥҥа, күөх халлааҥҥа кырках тахсыбыт. Баата курдук былыттар баарылаһан барбыттар. Эбир дьүһүннээх былыттар иэнигийэн кэлбиттэр. Хара былыттар ханыылаһан кэлбиттэр. Ол кэнниттэн биир хара үрүҥ былыт киһибит үрдүнэн кэлэн тохтоон, ол былыт иһиттэн арыллан үүт аас бэйэлээх, үүт маҥан аттаах Ул айыы бухатыыра киһибитин өҥөйөн туран хобу курдук диэн этэ тыына турбут. Көрө бу, көрө бу. Аал уотуҥ дьэ бырастыы гынна, алы гынна. Көмүс хоҥоруулаах күн күбэй ньиэккэҥ, анды сымыытын саҕа оҥорон өрбөт мэҥэ уутун сөлөгөйүн ыыппытын табаҕайдаах тарбаххар таба тутан ыл. Инники кэскилиҥ кэхтиэ суох буоллаҕына, кэнчээри ыччатыҥ кэхтиэ суох буоллаҕына, бу өлбөт сөлөгөйүнэн эмтэн диэн баран, анды сымыытын саҕары саҕачча үрүҥ сөлөгөйү аллараа бырахпыт. Биһи киһибит олус үөрэн табаҕайдаах тарбаҕар таба харбаан ылбыт. Ити кэннэ Ньирэй оҕо курдук эмэн барбыт. Собурҕаччы эмэн бараатын кытта күүс-уох киирэн барбыт. Өрүтэ түллэн, тыыллан, билэр маһыттан ыстанан түспүт. Билэр маһыттан ыстанан түһэн баран дьэ, бу киһи иһигэр испит таһыгар хонуохтаммыт, уон оччонон улаатан кэлбит. Күүстээх уохтаах көтөр мүлгүн, күүстээх уохтаах буолан көтүн модуна эргиллибит. Ол да буоллар кини орто туруу дойдуга, аллараа дойдуга үөһээ халлаанынан син биир охсуһар охсуһуута барамматаҕа саҕаламмыт эрэ. Көтөр Мүлгүн бухатыыр. Муоматтан сылдьар Ирина Николаевнаҕа махтанабыт. Муомабыт түөлбэтигэр толорооччулар бааллар эбит диэн истэн үөрэ олоробут. Дьэ эрэ Дьэ, ити кэнниттэн уһун да күнүн дардаабакка көтөн аҕыйах да чааһы ахсарбакка аһаран, аллараа дойду халыар таас хаппаҕын халбарыччы анньан, таас буурай бухатыыр аллаах атыныын анаммыт доҕорунуун арбаҕастаах төҥөйбөт алдьархайдаах иһигэр биирдэ баар буоллулар. Бары ыскынан ыла баранар балаҕаннаах үөдэс гына көстөөт үтэн хаалар сүөһүлээх, Куура хаппыт мас туомнаах, курун курдук тыалаах, барбатах балык миинин курдук бадыа бүтүө халлааннаах, аньыылаах арайанныыр сордоох эрэ түһэр кыра чалаах ханаммат куттас муҥнаах чугаһаабат, дьаардаах ытынан аҥылыйбыт дьулаан дойду эбит. Ону ол диэбэккэ, ахсымат сэлиитинэн атаралтан истэҕинэ, хантан да кэлбиттэрэ хараҕар көстүбэккэ, үс абааһы дьахталлара үрдүгэр үгүллэ түстүлэр. Сүүс баҕа тириититтэн хүптүр-һыттаах онноохтор, быта үөнэ кыймаҥнас былаат туомнаахтар, күлтэччи көрбүт, куй курдук куран курдук харахтаахтар, быардарыттан саҕаланар соҕотох атахтаахтар эбит. Дьэ, бу баҕайылар тиниктээх тэбиэлэһии, кырыктаах кыргыһыы омуннаах охсуһуу оргуйан олордо. Таас буруй бухатыыр Дьэ, ити кэнниттэн уһун да күн ундардаабакка көтөн аҕыйах да чааһ ахсарбакка аһаран, аллараа дойду халыар таас хаппаҕын халбарыччы анньан, арбаҕастаах төҥөйбөт алдьархайдаах иһигэр биирдэ баар буоллулар. Барыс гынан ылаа баранар балаҕаннаах үөдэс гына көстөөт үтэн хаалар сүөһүлээх, Куура хаппыт мас туомнаах, курун курдук тыалаах, барбатах балык миинин курдук бадыа бүдүө халлааннаах, аньыылаах арайанныыр, сордоох эрэ түһэр, кыра чалаах ханаммат, куттас муҥнаах чугаһаабат, дьаардаах ытынан аҥылыйбыт дьулаан дойду эбит. Ону ол диэбэккэ ахсымат илиитинэн атыралтан истэҕинэ, хантан да кэлбиттэрэ хараҕар көстүбэккэ үс абааһы дьахталлара үрдүгэр үгүллэ түстүлэр. Сүүс баҕа тириититтэн хүптүр һыттаах онноохтор, быта үөнэ кыймаҥнас былаат туоннаахтар, күлтэччи көрбүт күс курдук харахтаахтар, бииллэриттэн хаҕылынар биирдии атахтаахтар эбит. Дьэ бу баҕайылары барыларын кытта тиниктээх тэбиэлэһии, кылыстаах кыргыһыы, омуннаах охсуһуу оргуйан олордо, ынчыктаһа-ытаһа ыйы быһа кырбаһаллар, хабырына хабыһыытаһа хас да күн хадьыктаһаллар. Үс абааһы дьарайа үһүө буолан көмөлөөн үс ый устата үрүҥ айыы бухатыырын үрүк күүһүн өһүллүлэр, астаһан амньыратан алын тирэҕин айгыраттылар. Күүстээх киһибит күтүр бухатыырбыт күнэ харааран киэҥ көхсө кыараан киитэрэйэ киирдэ, өлөр күн этирээн өрүһүнэргэ сананна. Эрбии бадаар тиистээх эргэлээх харахтааҕа дьийдэрэ көрүҥнээх илиэһэй кыыһыгар ааттаһан көрдөһөн ойох гынан сүгүннэрэн оҕо уруу төрүтэн ыал буолуохпут диэн хымыйаннан ырбаҥнаан албыннаһа сытта. Абааһы кыыһа айыы оҕото албаһырарын билбэккэ астынан манньыйан аҥалта бэргээн аҥайан тура түһээт, биир арсыын усталаан биилээх тумус үүннэрбит, ииппит төрөппүт ийэм истиҥ балтым диэбэккэ, иҥнэ бүргэс кэриэтэ тордуохтаах тумсунан тобултаһынньан дьөлүтэ тоҥсуйан, ийэлээх балтын өлөр көхсүлэрин өһөҕүн таһааран өлөртөөн кэбиспит. Ол кэннэ хороҥ соҕотох хаппар буутуттан хабахтаах убаҕаһы хостоон таһааран тыын быһаҕаһынан тыынан тыҥыахтаан эппэҥниир эр гыныахтаах киһи диэри эрэҥкэдиэ элиэтээн, бааһын үүтүн булан барытын сотто эмтээтэ илэ-хала көтөн иһигэр иһэрдэ. Өлбөт мэҥэ уутунан үрүҥ тыынын өллөйдөппүт айыы оҕото аралыччы көрдө, утуйан турбуттаар уонна ордук тупсан туран кэллэ. Ортотунан кураҥнаах ордубут эмтэрин хаба тарданылан хоонньугар угунна, ону көрөн сөҕөн сүөргүлээн хөрүөччү туттубут илиэһэй кыыһа куолаһын тупсаран кубулҕатыраллаан куймаҥныы-куймаҥныы кутан симэн барда. Харысхаллаах өлбөт хаамахтаах убутун харадаҕаны буоллар хаппара буппар уктуохпун хаһайкытыгар төннөрүй харайан илдьэ сылдьыаҕым Дьоллоох соргулаах дьон мааны олохпутугар дьаһайары уурары дьахтар киһи буоларбынан мин тутары мордук дуу доҕоруом сэгэниэм диэн үчүгэмсийэ сатыы-сатыы имиллэҥнии турбут. Күүһэ күдэҕэ төннүбүт күн айыы киһитигэр күҥкүйбүт абааһы кыыһын кыһыылаах тыла-өһө тириитин таһынан киирдэ, тымтан тырыттан турда. Көр даманы Көр маҥайаллааҕы Даллайа сытыйан далай аккары эбиккин Күн киһитэ эрэдэнэри айы киһитэ аргыстанары тарбачыстыҥ дуо эн бу кэмтэн ылата барбах майгы буолуо сиргин уоккун буолун суос бар турума суол бар үктэниме төксөтүн кэлий төрүт көстүмэ кэҕин кэбэлий киэр буол диэбит Абааһы кыыһа баран сатаран халаатыы түспүт хахайдыы хаһыырбыт өһүргэнэн өһөрөн өксөкүлүүгэлээбит, тэбиэлинэн тэбиэһирэн тиһэҕэ часкыйбыт. Ону кытары уот курбуу чаҕылҕан уһун чаллах тиикэ дьааһыйарын курдук дьайаан тыас өрө ньиргийэ түспүт да бухатыыр үрдүгэр булдьалыы ыстаммыт. Кыа хаанынан кырбаһан, хара хаанынан табыһан, суорба хайаны уһуулларбыт да содуом бөҕө буолбут, күрбэ хайаны көҥүрпүттэр, кыргыһыы кылааннарбыт. Биэс ый тухары бэйэ-бэйэлэрин эттэһэн, эт-сиин элэйин эмэҕирэ истэн, дьахтар дьахтар өтөн дьаалатынан эрэ дьалкыҥныыр кэмигэр, эр киһи эр киһитэ өтөн, үрүҥ көмүс түһэҕэр мөөхтөрө мөлбөтөн, мөҥүннэрэ мөҥүрэтэн, тоҕус арсыын туойдаах иргэ туой тумарык байҕал түгэҕин булларан тобулу кээһэн түһэрбит. Өстөөҕүн дьакыйан, өлүгүн дьаһайан, үлэтин бүтэрэн, нүөхтээн тахсан, өлбөт мэҥэ уутуттан өрүһүнэ ыймахтаат, тапталлааҕын диэки таласпытынан барда. Ол кэмҥэ Уксулдьуйар хоноҕостоох хорук боллур уол соҕурууннан-хотуннан иһиэллэрин хэкситэн, дойдутугар төннөн дууһалыын долгуйан суугунуу хамсыыр хураҕырбыт тыатын хабайар ортотугар халыһытан киирэн, сөһүргэстии түһээт сэлибирээн барда. Сири тыыран сииккэ сиэллим, хаарга хаамтым, халтайга сырыттым, сырыттым, сырыттым. Суортаан, сураан, тураахтаан, туолан, эрдэҕэстэн ыйытаан, элиэҕэ ыйдаран, Кыаҕыраан олорор көспиһин уһугар дьоруолатан тиийэммин дьиэлээхтэртэн ыйыттым, ыйыттым, ыйыттым. Биһиги киһибит буһурай бухатыырбыт аҥалай ууртаан аналлааҕын быһаары диэбит. Аан Дархан Хотун ити кэмҥэ эмискэ үлүгэр удаҕан кыыс буолан араҥаччылыы-арчылыы үөһэттэн туохтаан түспүттэр. Булан-булан булсар киһигит мин дуо, тыытан-тыытан тыытыһар киһигит мин дуо, сэрэн-сэрбээн сэп барда диэтэ даҕаны да, хантан да ылбытын харахтаабакка хаалла хаан өһөх кыдаайы батыйанан орто дойду оҕотун оройун үүтүн устун тоҕус былас холлоҕостоох холоруктаах кутаа уоту тоҕосон түһэрдэ. Айыы оҕото барахсан аһара охсон биэрдэ. Иэгэйэр икки атахтаах устата муруннаах урааҥхай саха уһук туйгуна, орто дойду улуу дуолана, оһоллоох уһун сула турбаба таһынан адьарай уолун атлара бэрдин төбөтүн сиигинэн түһэрбитинэн бардаҕа. Адьарай уола баара аһара охсон биэрдэ. Айыы бухатыыра адьарай таалатын тоҕус бэчээтин иһити тоҕохсон кэбистэ. Дэриэспэ таас тыаһа дэлбэритэ ыстанна. Сүллэрэ тиҥньилиргийдэ, сааллар чаҕылҕан дапсыйда. Хахай хаана хааннанан хаһыытаһа түһэн бараннар, хайҕахтаах хара быарбыт ханан эбитэ буолла, хайыта сайдарбыт курдук диэн хайа-хайаҕа түспүтүн курдук хап-кип гына саайсан кэбистилэр. Түһүспүт күүстэриттэн түптүрү түгэн туһаҕа түллэ түстэ, адьарай сирин атыйатын хамнатар аан талҕа таҥнары сатыылаата, халлаан хара сааппаһа хаһыырбытынан таҥнары сылынна. Сүллэр этиҥҥиргийдэ, сааллар чалҕанда дапсыйда. Сүнньүгэ түһүспүттэрэ, сүрэххэ бэрсиспиттэрэ, уһун сула батастара уктарын төрдүнэн иэмэх талах курдук эриллэн хааллылар. Үҥүүлэрин төбөтө үлтү ыйаҕылынна, кэлэйбит дьон курдук кэлиннэрин диэки киэрэлиттилэр. Тоҕуһуон бууттаах чомпо үһүллүгэстэрин үһүллүгэстэринэн оройдорун үүтүн устун оруулаһа-оруулаһа ойбонноспутунан барда. Ньыччаҕай туой буор курдук ньыччыты тохсо кэбистилэр. Биоһын бууттаах бэрилиир мээчиктэринэн чэчэгэйгэ бэлсэн чэллиргэ тиһэн бардылар, ньыччаҕай тэллэй курдук дэлбэри тохсон кэбистилэр. Алаатыгар оҕолоор, ама доҕор, хоппо күрдьэх саҕа куораан далайы тус кумулла тутулунна, байтаһын оҕус баччаҕын саҕа байбара маҥан сутурук балта тыган курдук баллырҕаччы охсон барда. Иҥиир силгэ бэйэлээхтэри биир да гынан көрбөтүлэр. Үөгүлэһэ-үөгүлэһэ үөлбүт собо курдук үөмэлэһэ түстүлэр, өттүктэһэн киирдилэр, өлүү дьип-дибдиргэнэ дьэ буолла. Бу дойду буулаҕа таалатын иэччэхтэрэ дылы эбилитэ өктөөтүлэр, тобукталлар дуу, тоҕута хаамтылар, өттүктэри үлүттүк эстилэр, үрдүк сир намтаата, намыһах сир налыы хонуу томтойу үлүннэ томтор буолла. Өһөх хаан хайалар өргөстөөх төбөлөрүн тоҕута охсоннор, тоҕута тэпсэннэр, муҥурун булларбатах муус кудулу байҕалга хотуру холорук курдук ытыйан хоруо курдук куттулар. Хоту хоромньулаах халлаан хомуһуннаах хонууттан, хотун кухтуй куораһайы кудугуттан, уорааннаах уораҕайыттан уоттаах холорук умса тыллан түстэ. Хопто быһабыстар холоруга тылынна, буор оргуйар буурҕата буолла, силээхтик иһиллээбит силэһиргэ түспэт силлиэтэ буолла. Сүллэр этиҥ ньиргийдэ, сааллар чаҕылҕанда дапсыйда, охсуһуулара орто дойдуга билиннэ, үөгүлэрэ үөһэ дойдуга иһилиннэ. Адьарай икки айыы икки аҥаарыйар ааттаахтара 88 ааһар албастарынан 99 куотар кубулҕаттарынан үс төгүл төхтүрүһэн үстүү түүннээх күнү мэлдьи үөт талах курдук илбэр истэн киирдилэр орулуур 30 хонугу мэлдьи оройторун үтүн устун ойбонноһо оонньоотулар. Хаһыытаһа-хаһыытаһа халбарытыһан бардылар, үөгүлэһэ-үөгүлэһэ өттүктэрин киирдилэр, кылана-кылана кыһыл илиилэринэн кырбаспытынан бардылар. Иннилэригэр-кэннилэригэр илбис кыыһа иэрийдэ, оройдоругар ойоҕосторугар оһол уолар улаата, иҥиирдэрин тыаһыттан илбис ырыата ылланна, тарбахтарын тыаһыттан табык охсуллан лачыгыраата. Муҥурун булларбатах муус кудулу байҕал хаанынан ытаан хараара тылынна, үс түүннээх күнү мэлдьи үөһүн тартаран өрүтэ кырбаста, өһөҕүн анныттан өлөр өлүү уутун өрө көбүтэн таһаарда. Тиистээх тыҥырахтаах тимир дьиригэ балыктара айахтарын атаннар адаарыһан тахсаннар ол дойду ньуурун отурууннаах отугар-мааҕар ханьыыларыттан ыйананнар харахтарын уута ойбон айаҕын курдук оҥойо уоллулар. Муҥурун булларбатах муус кудул байҕалга умсту сүүрэн киирэннэр уһун уҥуохтара урусхал буолаары, кылгас уҥуохтара кыдьымах буолаары көппөллөн көбүөхтэһэ сыттылар. Орулуур 30 хонон баран омуннара ааһан, уохтара хараан, улуу бэйэлээхтэр өйдөнөн кэлэннэр өҥөнөн көрбүттэрэ, халыҥ тириилэрэ ханан даҕаны хайыта баран хара хааннара тахсыбатах эбит, үс хос куйахтара үттүһэн ньыллыбатах, үрүт күүстэрэ үгдэрийэн көрбөтөх, алын күүстэрэ алларыйан көрбөтөх, Астарын саҕатыттан арыы көлөһүн ньалҕарыйбыт. Ханталы тыа саҕа халаада хара көҕүстэриттэн үрүҥ күүгэн үллэн тахсыбыт эбит. Муннулара буугунаан, таныылара тыаһаан, таһаҕаһын таппатах адыыр оҕус курдук таннары дьиэгэһэн аадаһан турдулар. Көхсүлэрин тыаһа күөттээни ууһун күөтүн тыаһын курдук көксүйэ күөҕүнээбит, дохсун аххан бэйэлэрэ толуспут курдук буоллулар, ахсым аххан бэйэлэрэ алласпыт курдук буоллулар, анныга баттаһар аҕыйах муус дэстилэр. Кэлэйбит дьон курдук кэннилэрин диэки киэр хайыстылар, килээр-малаар көрдүлэр. Аадьарай ааттааҕа арсах-арсах гынна, Илиэһэй дьирбинэ иһин түгэҕиттэн өрө мэҥийдэ, үттүгүн охсунна, сөрү диэн сөхпүтүн бэри диэн бэккэһээбитин кэс тыл оҥостон кэпсии турбут үһү. Ардьалы алаатыгар Арҕаһыттан тэһииннээх айыы-хаан аймаҕыттан эн курдук сир буоруйбат ситэ силгэлээҕи, эн курдук буор дойдуйбат буулаҕа бухатыыры көрсүөм дии санаабатаҕым, көрүстэҕим ини эминэ туомуй. Хол дойдуттан холооннооҕум кэлбиккин, тэгил дойдуттан тэҥнээҕим кэлбиккин, сөрү диэн сөхтүм, бэри диэн бэккиһээтим, дьолу диэн дьулайдым. Ол эрээри охсуһан бараммыт биирбит үрдүкү, биирбит анныкы буола илигинэ Аанньанан арахсыспат атастара аҕалыстахпыт буолуоҕа, сүгүнүнэн сүктүспэт, сүтүөр ыал оҕолоро сүгүлүннэхпит буолуоҕа. Муҥурун булларбатах, муус кудулу байҕал аҕата буолан айыллыбыт аар тойон абаҕалааҕым уот солуонньай оҕонньор Алыс сананаҥҥын, айыы-хаан аймахтарын араҥастаан эрэҕин, олус туттаҥҥын, урааҥхай саха бииһин урусхаллаан эрэҕин. Халбарыйбат халыҥ айыыгын хааҥыттан ирдиэхтэрэ, суоруллубат суон буруйгун субай хааҥыттан ирдиэхтэрэ, сэрэн-сэрбэн эрэн ойоон, Сэт-сэмэ туолуоҕа, буулаҕаҕын эрийэр бухатыыр көстүөҕэ, сүнньүгүн үүттүүр сүдүөр ыал оҕото сүгүллэн кэлиэҕэ. Аҥардастыы аатырар айыы-кэйии буолар, соҕотохтуу сураҕырар сор-муҥ буолар. Бэл-бэл диэтэр Биим ааҕыы бэйэлээх үөһэ үрүҥ аар тойон оҕотун Үөһэ аллара үс биис үтүөлэрэ умса кыраабыттара уодьуганын туппуттара. Өһөгөйдөөх өлүүнү үктэллэнэн үөскээбит өһөх харбыыр өркөн баатыр, үйэни уларытар үстээх оҕоок, кулан дьэллик кулут туйгун, халлааны сири алдьатар хаан сабыдал бухатыыр диэн улуу бухатыыр оҕону умса кырааннар, кэниэргэ этэннэр кэнтиккэ охсубуттара диэн оллоох орто төрүү дойдуга ойох ыла тахсаары турдахпына буойа хатаахтаабыта бу бааргы дылы эбээт. Дьаныйан богда тугу көрөн билэн тураҕын, тугу санаан өйдөөн тураҕын, өс амааҥҥын өлөн көрүй диэн адьарай ааттааҕа Айыы Хаан оҕотугар тыл-өс этэн тыылла хабылла турда. Орто дойду улуу дуоланан сөбүлүү истибэтэ сөп диэбэтэ сүрэҕэр түһэрбэтэ быһыылаах. Киил мас курдук кинэччи таттаран, чоруун мас курдук чоноччу таттаран, тыл-өс этэн саҥа саҥаран, саҥа саҥаран сайгыһыта турбут үһү. Көр дабы көр көр бу өндөйөлөх көстүбэт бэрдэ этикинэт Осуонньаммыт оройбутун тобулсук сүбэлэһэн көрө-көрө сүнньүбүтүн үүттээх хайа хайабыт сипсибилигин қалың теребетін қайыта кырбан қара хамыт тоқтор быдан болсо быһылык сел селбектек илибитинэн сиспитүөн бытатытыһарбыт быдан болсо быһылык иккен даҕаны илбистэх илилэх кайдыбат тирилэх хааннах жайдах Тэгил дойдуттан тэҥнэ хатастар колдойдуттан колоннох доҕоттор күөн түөспүтүнэн күрэс сылдьан эрдэхпит Бурлойдуга булаҕатын булларбатах дьоннор киирсэммит кэһэмэ кэрдиитэ суох кииристэхпитинэ кэтитан дойдун киэбэ киэлитэ хамсыаҕым бото болдьоҕо суох охсустахпытына барбатах балык миинин курдук бады бүйдэ дойдун үскүлэр сындыам үлтүрүтэ тэпсиллэн үлүгэр үксүөҕэ атыйыктах уу курдук аймана дьалкыйан алдьархай элбиэҕэ Онон буоллагына оролур Отут хонук усталаах туоратыгар утуйан тураммыт, уоҕуран бараммыт. Омуннах соҕустук охсуһан көрдөрбүт киһи Ырдык бүтүнэн күртүт күлүтүгэр түбэһиэхпит, эрини тэлэгэр киириэхпит. Оннук буолуон кэриэтин биир сымыт ханна түйэн сытыйбатыйм, сытаранакканнын саҕа самара хара таска тоҥолох пытыгар дылы тобулута баттаммыт. Алдьархайдаах аллара дойду аар-сарга ааттар аттамматых айыларын аттарынан андархан андағырын андағайын көрүөх этибит. Сөбүлүүргүн сөбүлэбэккин бэттүргэнник биллэрэ тардый диэн саха аттаҕа саха саҥарда. Онуоха баара буоллаҕына Адьарай уола айыы уолугар амаан өһүлэн амалыйа туойда. Арыйалы эмбэйэкэлээх этиэҕиттиҥ быылыах аан бастаан эн андаҕай мин айыллыахпыттан ыла андаҕар диэни андаҕайбатах киһибин сөбүлүүһүттэхпинэ сөп диэтэхпинэ мин даҕаны билэр истэр тылларбынан андаҕайан көрүөм диэн тимир аалытын курдук адьырыс гына түстэ. Арҕаһыттан тэһииннээх ахтар ойуун оҕото көхсүттэн тэһииннээх көстөр күн ойуоҕата хаҥас илиитин сатар ынах ханнын саҕа самара хара тааска тоҥолоҕордул тобулубаттаан уҥуо илиитинэн уһун сула турба батаһын өрө тутан өргөстөөҕүнэн өрө көрөн сүһүөҕүн үрдүгэр сөһүргэстээн туран андаҕар андаҕайан амалыйа туойда. Бу бу Дьөргөйөрдьөс эмэгэт сарбаҥлыы олорор сах балбах саҕа сараһын эмэгэт санным үтүнэн самнары көрдүн үс күлэр нүкэн үөннэх түктүйэтэ уудулайым үтүнэн уумсары көрдүн Ыгайдык өлүчөр качык ыктык өлүлэрин өрө көбүтэн үөскэбит уот күкүрүйдэн удаҕын уллуҥаҕым үтүнэн уотта хараҕынан умсары көрдүн. Арга атамматык мусалуонньай оонньуур Уһуктук хараҕынан өттүгүм үтүнэн умсары кырыктын Куочай кэрэх илбиэ Куочай кэрэх илбиэ Тобугум үтүнэн тобул көрүктүн Көрбү көрбү Көксүттэн тэһиннэх көстөр күн айы оту Аргыттан тэһиннэх ахтарайы оту Дьулусханнах дьулумаҕын халлаан дьууратыгар тура төрүөбүт Дьулусхан субуйа сүрүк дьуура хараттак дьулуруйар ньургун боотур диэн илэ бэйэбинэн или баттаммын уотутак бухатыры утуйа сыттаҕына уоран талан өлөрүө суох буоламмын андырхан андаҕар андыҕайан эрэбин Утутак бухатыры уоран талан өлөрдөкпүнэ күтүт курдук күлүгэ кылдьыктыбын эриэн ыт курдук элекке киириэхтибин утуйа сытар киһини осор тэбэр буоллахпына иккилим тоҥолохпунан тостон тосту сытыйдын икки атаҕым тобукпунан быстан быһа сытыйдын икки харахпын чэкэйтэ улатын ойбон үүтүн курдук ойо уоллун бана үүтүн курдук балай буоллун биир тыл бигэ санаа диэн айыы оҕото антаайан кэбистэҕэ. Былыргы дьылым былдьаһыктаах быралыйары быраман мындаатыгар урукку дьылым уларыйбат улаҕа уорҕатыгар эргэтээҕи дьылым этиһиилээх эргийэр киинигэр босхо бастаах бокуйар сүһүөхтээх буор салгын куттаах бороҥ урааҥхай бу орто туруу барааньа дойдуга ити диэн илэ чахчы иһиллэ иитиллэ илигинэ икки атахтаах иннинэн сирэйдээх итии хааннаах эгинэ бэйэлээх эргиччи эриэччэхтээх улаан ньуурдаах ууһа тумуруннаах урааҥхай хаҕа барахсан уу дьулайынан охсуллан туруу барааныйа дойдуга ити диэн илэ чахчы иһиллэ иитиллэ илигинэ субу сардаҥалаах дьорбуоҥкалаах хотун дьахтара туоһахтатын курдук туналыйан көстүөҕүттэн ылата сир сибиир ийэ хотун буоллаҕына сири иһит түгэҕин саҕаттан сириэ диэн сиксиктэнэн тэпсэллэн ньээкэллэн тарҕанан тараадыйан ааттаах байҕал атахтанан бусхааттаах байҕал муннуктанан сиикэй байҕал сидириимнэнэн арандаал таас алыннанан үрүндээл таас үрүттэнэн той бордугуйданан кыһыл кумах кыбытыыланан хара кумах хаймыыланан тараан тараадыйан тахсар арыы-сыа аллаһытар араҕа силгэ ардайданан сүөгэйинэн сүүрүгүрэр сөрүүн илгэ сүдүрүүннэнэн үрүлүйэ үксүү турар үрүҥ тунаҕынан үөдүйэн сир ийэ хотун барахсан ситэн силигилээн аарыгыран айгыстан анаан-минээн айыллыбыта эбитэ үһү. Дьэ дуо, доҕоор, туохха даҕаны тэҥэ суох той саар булгунньоҕум томтой үрдээн тахсыбыт үөгүлүүр үрүт өттүттэн туоллары 90 саһаан тэллэх өттө төгүрүмтэлээх айгыр силик бэйэккэлээх аҕыс салаалаах аарыма ааллуук мас аһыныгас айыы андаҕардаах араҕас маҥан халлаан алын кырыытын ааһа түһэн үрдүк мэҥэ халлааҥҥа өтөрү үүнэн испит эбит. Бу барахсаттар аһары үүнэн тахса турарбыт сээттээх, сэлээннээх буолуо диэннэр аҕыс нуоҕай нусхаллабаалара кылбаамаҕын кыталык кыылларым кынаттарын намылыппыт курдук таҥнара куоҕаһан түспүттэр эбит. Бу алаас сыһыы муҥунан бысхалдьыйбат быйаҥнаах уолар диэни билбэт уулаах баай талым балык таах көмүс хатырыктааҕынан күндүлүрдээх күндүл эбэ күөллэригэр тыылаах бөҕө дыйбаҥнаабыт муҥхалаах бөҕө баадаҥнаабыт туулаах бөҕө даадаҥнаабыт ардьахтаах бөҕө аадаҥнаабыт субу дойду соҕуруу өттүн диэки солбуччу көрөн кэбистэххэ тоҕустаах хаардаах соноҕос атыырдарым охсуһаары өрө дьохсооттоһон туорайдаһан туралларын курдук уһулта ойон үүммүттэр эбит Аҥаат муҥаат алаас сыһыы арҕаа өттүн диэки анаары көрөн кэбистэххэ, аҕыс саастаах адыр хардаҥ эһэ кыылым арҕаһын түүтүн арыйа баттаан кээспитин курдук айгыста үүнэн арыалласпыттар эбит. Сайыннара салыйбат саркыыллаах элэйбэт элиэлээх барбат бараахтаах күөллэриттэн көппөтөх көччөх кустаах дойду буолла. Маннык үтүө-мааны дойдуга дьиэ ис бараан киэлитин тэҥнии холуу көрөн кээспитим кэтэҕэриин диэки олорор киһи кэҕэ саҕа буолан көстөр, уҥа диэки олорор киһи улар саҕа буолан көстөр, хаҥас диэки олорор киһи хараҥаччы саҕа буолан көстөр, суол айаҕар баар киһи сор саҕа буолан көстөр. Оннук улахан киэлилээх уорук буолан биэрдэ. Дьэ дуо доҕоор, уҥа диэки ороҥҥо оройунан көрбүт, ортотунан дугуммут орто дойду дуолана олоро түспүт быһыылаах. Кини диэтэх киһи ньүдьү бараан сэбэрэтин көрдөххө, илэ бэйэтин сабаҕалаатахха, бысталаабыт баллар курдук быыппастыгас быччыҥнарадаах, хастаабыт хардаҕас курдук халыҥ мөҥүрүөн харылардаах, суллаабыт дүлүҥ курдук суон дьондо сотолоох, Сыарҕалаах от курдук сырыылаах сырдык сырайдаах, балтарыктаах от курдук малааннаах кэтит сүүстээх, холуон ахсыматын курдук хаҥсардаах сыыйыы муруннаах, эрэдэһиннээх үүн тиэрбэһин курдук эрилкэй ыраас харахтаах, икки уоттаах саһылы утарыта туппут курдук көбүөлээх уостаах, алта булас холобурдаах дада буурай сарыннаах, үс булас холобурдаах үөкэйэр өттүк бэс былас холобурдаах биэкэйэр бииллээх, күүстээх көрүҥнээх, баабыйга майгыннаах, бухатыырга моһуоннаах киһи буолла. Бу киһи буоллаҕына аҕыс үрэх баһыгар аарык буолан иһиллэр албан дьаһах аата, тоҕус үрэх баһыгар хоба буолан чугдаарар соон дьаһах сураҕа орто дойду орулуур уохтааҕа, күн улууһун күрүлүүр күүстээҕэ, күннүк усталаах көдьүгэ маҥан аттаах, күүстээх уохтаах күн эрили бухатыыр диэн эбит. Бу киһибит буоллаҕына сырайдаах үчүгэй сыралама куо диэн кыыс оҕо балыстаах эбит. Ити курдук иккиэйэҕин иэримэ дьиэлэрин иһигэр иитиллэн үөскээбиттэр. Дьиэлэрин уоттарын тас өттүгэр түөрт ампаар туолуор тухары үрүҥ хара түүлээхтээх үөгүлүүр үп үптээх, кыланар кылааттаах, хаһыытыыр баайдаах эбиттэр. Ол курдук кинилэр диэтэх дьон убаҕастарыгар чачайаннар, хойууларыгар бөтөннөр, халыҥ хаһанан харчы кэбиһэннэр, суон саалынан мохсуо быраҕаннар, үрдүк халлааҥҥа өттөйөннөр, хатан халлааҥҥа хардаҕастананнар, үөһээ үлүгэрдээх үс биис ууһун үтүргэннээх үтүөлэрэ тоҕо өҥөйбөттөрүй, Киирэллэрэ буоллар кинилэри иэннэрин хастаан эҥэлэйдэрин бараан ийэлэригэр эппэтэх илэ былатылларын этитэн, аҕаларыгар айахтаппатах аман өстөрүн атытан, кыһыҥҥы кэмҥэ масчыт, сайыҥҥы кэмҥэ отчут оҥостуох этим диэн уолан киһи ордоотуур буолбут. Балта барахсан буоллаҕына, дьахтар киһи быһыытынан киискэ кистэнэн, саарбаҕа саһан, буобураҕа сууланан, утуйан нуурайан барда. Түлүктүүн үөһүн саҕана кыыс оҕо баттатан киҥинэйэн хаҥынайан туойакын тойугун туойан, иэйэкээн этиитин этэн, эрэйдэнэн иэдэйэн бараахтаата. Карабу, карабу, убайдатар убайым Оҕото этэр бине истэ сэргэҕэлэ арҕа диэкиттэн Арыма оҕус көлөлөөх аҕыс атахтаах тимир тиийэн кэлэн оҕун сүүнэн лин гыннарда Онтон кутум сүрүм куойан куттанан уолуйан угуннум диэтэ. Итини истэн баран убайа киһи хабырыттар дылы кыыһырда уйаргар дылы уордайда Ол курдук диэн тойуктанна саманнык диэн саҥалаах буола сытта. Көрө-бо, көрө-бо, сыбы-сымыйанан ыты соҥу сытаҕын доо Мен диэтэх киһиэхэ үөһэ дойдуттан өҥөйүөхтэрэ суоҕа аллара дойдуттан анабыллыахтара суоҕа илэ уура сыттым диэн убай киһи быһыытынан мөҕөн дьаҕарыйан кэбистэ. Ити курдук утуйа сыттахтарына балаҕаннарын үрдүттэн күрдьэҕинэн боор күүгүнээтэ, чабычаҕынан боор сырылаата. Биһиги сулбу халбытаҥнаат таһырдьа ыстанан көрө баттаабыта доҕор. Аҥар атахтаах, биир илиилээх, соҕотох харахтаах тимир килэдик киһи кэлэн тоҥсуйан дарбайа турар эбит. Били ыадан суодал бэбэйэлээх биһи киһибит тахсыбытын таба халахтаата быһыылаах тимир хорооб искэ бэргэһэтин хаҥас диэки хаһыйа анньан тоҥхох гынан дорообо биэрдэ амаан ньамаан айаҕын аппах-аппах гыннарда онуоха кини бэйэлээх туолката суоҕунан туойан тоҕо сытыйда ыпсыыта суоҕунан ыллаан ыыра ыстанна Көмө ханныгый диэҥҥин Ыытыһаныр буоллаххына Тири бөтүөхтэй диэн аҕалахпын иирэ чаҥыйа диэн ийэлээхпин Ол ыал улахан уоллара моҥорон буллар батах муус болуйа диэн архарга ытырбыт албандаах аттахпын Эне балатылатар балатыган сәттә сыаһа түмэче хыражагана умаян кэстэбитигэр дылы сыралыма куону ойох ылары тиийэн кэллим биэрдэҥҥин даҕаны һыыныам биэрбэтэҥҥин даҕаны һыылым диэн амалыйан айахтатта. Итини истэн баран күүстээх-уохтаах күн бухатыыр чэгиэн этэ дэлбэрэ бара сыста, хатан уҥуоҕа хайыта бара сыста, ол курдук диэн тойуктанна саманнык диэн саҥалаах буола турда. Көр-бо, көр-бо, аллара дойду аладара хайдах абаһыта орто дойдуттан хаһан ойох ылбыккын этэҕин халыҥ тиригин хайытыам чэгиэнэккин сэмэктиэм кэбэлийэ тор икки харахпар көстүмэ баскын атаххын быһа сынньым диэтэ. Ити кэнниттэн кимиэллээхтик киисэ сырыттылар, уорааннаахтык охсуһа сырыттылар. Биир ый орулуур 30 хонуга биллибэккэ ааста, кыайал тоон хонуга адьас ааспытын кэннэ, үс ый 90 хонуга томтойо туолара чугаһаабытын кэннэ, абааһы уола бөтүөхтүүрүн быыһыгар быһал тэһэл тыллаах, хаттаххай хаҥалаах буола сытта. Бэн ай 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 бэн андаххай бэн күүстээх уохтаах күнэрэлэ. Көрдөһөн эрэбин үйэм тухары үбэ-уох үлэһит гынагар атаһан андаҕайабын диэн амалыйан айахтатта. Итини истэн баран күүстээх-уохтаах күн эрил бухатыыр дьэ доҕоор, эппиккинэн буоллун, Маннык киһини үлэһит гыннахха үгүс үлэни-хамнаһы үөтүк гыайа дии санаата. Ол кэнниттэн Той саар булгунньаҕа түгэҕинэн лөглү тардан аҕалан алаһа дьиэтигэр эргиллэн кэллэ. Дьиэтигэр кэлэн көрбүтэ, бастыҥ сэргэтигэр үрүмэччи маҥанаттаах үскэл киһи кэлэн атын көнтөһүн алтан сэргэҕэ туомтуу баайа олбуйа уган кэбиспит. Ону көрөн биһи киһибит киирэр хаана киирэн барда, дьэбин тириитин кэртэ уодай хаанын хааннанна. Дык-кыра бу эмиэ аһар былыт албына кыра былыт көлдьүнэ үт маҥан аттаммыт үөдэн буола буолаҕын солбо халбы соҕустук соруккун соккойа оҕус диэтэ. Онуоха анараа киһитэ үҥүү батас курдук өтөрү-батары көрдө, быһах бии курдук быһал тэһил кэпсээтэ. Көрө Күстээх уохтаах күн эрили бухатыр тоно күөҥҥэр доробо буоллун эн хотун балатыгын сэттэ сыа чүмэчэ сырдыгын умайан көстүбүтүгэр дылы сырайдаах үчүгэйэ сыралыыман куону ойох ылары тиийэн тиксэн кэллим биэрэрэ биэрбэт бэлиэ тылгын биллэрэ оҕус диэтэ. Итини истэн баран күүстээх-уохтаах күн эрили бухатыыр чэгиэн этэ дэлбэрэ бара сыста хатыныҥуо хайыта бара сыста. Ол курдук диэн Кимиэллээхтик киисэн уорааннаахтык охсуһа сырыттылар. Биир ый орулуур 30 хонуга биллибэккэ ааста, икки ый 60 хонуга адьас ааспытын кэннэ, 3 ый 90 хонуга томтойо туолара чугаһаабытын кэннэ, күүстээх уохтаах күн эрили бухатыыр бөтүөхтүүрүн быыһыгар быһал-тэһил тыллаах саттаххай саҥалаах буола сытта. Махтал. Аксения Николаевна махтанабыт. Былдьаһыктаах мындаатыгар урукку дьыл охсуулаах уорҕатыгар ааспыт дьыл араллааннаах таһаатыгар устал луҥахтаах эргириэччэхтээх эмэнэттээх уу бастаах бороҥ урааҥхайдар үөскүү төрүүлүктэринэ аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх айгыр силикаани дойдум айыллыбыт эбит. Тоҕуһуон томторҕолоох туламан толуу бараан дойдум туругурбут эбит. Охтон баран армастаах уолан бүтэр уулаах орто бараан дойдум олохсуйбут эбит. Аҕыс үйааҕыта тоҕус үйэ туолуута уон үйэ оҥоргалныыта айгыр силикааны дойдум силигилээн тупсан киэркээн эрдэҕинэ Аан Алахчын хотун обургу ала чуораан куолаһынан маннык диэн этэн нуоҕалдьыйан турбут эбит үһү. Дойдубут оҥоһуллан тупсан киэркэйбитэ быданнаата Эгэриэчэхтээх эмэнэттээх босхо бастаах бороҥ урааҥхайдары ууһаан тэнийэн бардылар Ар тойон аҕаккабыт көрдөһөр эрэбит алабай маҕан күнүм анныгар айыхан аймахтара күн дьонноро үксэн тэнийэн барыахтара үрүҥ тойоммут туох диэн дьаһайаргын истиэхпит этэ диэн этэн тыынан эҕэлдьитэн кэбистэҕим. Үүт аас бэйэлээх үрүҥ аар тойон үрдүк айыыларын дьылҕа хаан, одун хаан, дьон дьаан айыы саарын, көтөр кынаттан сүүрэ атахтарын суолдьут уолаттарын ыҥырталаан ылан сургуу, сургуус бэчээттээх суорба таас кинигэбин таһааран кулуҥ эрэ диэтэҕим. Үрдүк айыыларбыт обургулар сүүрэн-көтөн күлүкүлдьүһэн суорба таас бэчээттээх кинигэни таһааран биэрдэхтэр үһү. Ол онно ыйыллыбыт орто дойду туһунан маннык диэн этиллибитин ааҕан биэрдэҕэ үһү. Оҥоһуллубутун туһунан суорба-таас кинигэтигэр суруллубут буолуохтаах. Ол инниттэн уоллаах кыыс оҕону булан киллэрэҥҥит орото дойдуга олохтоо олохтоон. Саха саарын оҕонньор сабыйа баай эмээхсин эргэнэ тыымаһын курдук элбэх ахсааннаах дьоннорун үгүс ахсааннаах доҕотторун уйгуларын оҥорон кэлэр кэскиллэрин кэҥэтэн байааттыбат баҕана буолан барҕара байан дохсуннук тотон суон саалынан мохсуо быраҕан халыҥ хаһынан харчы кэбиһэн убаҕастарыгар чачайан хойууларыгар бөтөн Хонуу-хонуу аайы хороҕор муостаах холботолоон сыһыы-сыһыы аайы сыспай сиэллээҕи сырыһыннаран, муннуларыгар тумуу да киирбэккэ үчүгэй бэйэлээхтик үүт тураннык олорбуттар эбитэ үһү. Дьэ бу дьоммут үчүгэй бэйэлээхтик үүт тураннык олордохторуна Аҕыс була суохтаах Айталыына Куо диэн күннээххэ көрдөрбөтөх, сииктээххэ хаамтарбатах мааны кэрэчээн кыыстара аан дойдуга барытыгар биллэр буолбут. Үөһээ дойдуттан өҥөйөн көрөр буолбуттар, орто дойдуттан одуулаан турар буолбуттар, аллараа дойдуттан хантайан көрөр буолбуттар. Кыыспыт барахсан күн-түүн кыл кытара кыыһан сандаара сандаара умайан кыыс бэрдэ буолан улаатан тупсан кэрэтиэн испитим. Аллараа дойду ааттаах абааһыта тимир түҥ сири кобургонтон да хаалсыа баара дуо иһиттэҕэ да кини кулгааҕа даҕаны Уот уот суорун уот байҕал өттүттэн тимир тиҥсирики бухатыыр өрө тыынар буолан барбыт. Дьэ кини киһийдэх киһи Оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ эмээхсиҥҥэ илэ бааччы кэлэн туран, аҥаар хараҕынан аҥаарыта-аҥаарыта көрөн туран, сэттэ илии кирдээх сирэйин килэҥнэтэн, тоҕус илии тордохтоох ньуурун туһаайан, туолката суонан туойа кэпсии ипсии айтаара куйдаара турбута эбитэ үһү. Айталина куоҕа аҕыстаахпын наммытам үстээхпиттэн үлэспитим Хойгу ситэр халааннаах дороҥостары Тэллэххэ сытар тэҥнээх доҕор гынаары Кэпсэтиэх санаа тиийэн кэллэ Онон ийэлээх аҕа да буолуоххут буолуо Сөбүлэҥҥит уруу тамайдаргыт Үрүҥ тыыммытын эллэйдүө диэтэҕэ үһү. Оҕонньордоох эмээхсин онтон соһуйаннар уолуйан сүүрэ-көтө сатаатылар, илин-кэлин бардылар, онно-манна сүүрэ сатаатылар даҕаны, хантан даҕаны тутулук тутулуга суох олорор сирдэр олорон хааллылар. Онтон сорук боллур уолларын арыычча киэһэ тоҥ кэмигэр ыҥыра охсоннор маннык диэн оҕонньор дьаһайа олордоҕо үһү. Нохойдоон сорук боллур буолбут Уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыр Орто дойду олоҕун оҥорсор айыы дьоннорун араҥаччылыыр киһи үөскээн олорор диэбиттэрэ. Онно баран илдьиттэппитин тиэрдэн кэллэргин дөрөн хойдон кытыгыра состук туттаҥҥын баран көр өрө диэн суураллыбат суон сурода кэһиллибэт кэс тылы этэ олордоҕо. Сорук боллура бургу атын үрдүгэр олоро түстэ даҕаны соҕуруу халлаан диэки баран иһэн төттөрү кэлэн орто дойдуга олох тохтоон хааллаҕа үһү. Ордайа хаан иннигэр кэлэн күс-күтэ түстэҕэ үһү. Өлөһүөттэн, өлөһүөттэн уордайахан бухатыыр тоҥ күөҥҥэр дороба буолуохтун эмээхсиннээх оҕонньор илдьиттэн эрэллэр ону түргэнник аҕыс былас суһуохтаах айталыына куону быыһан аҕалар үгүн тимир тиҥсирики обургу уоран талаан илдьэ барбытын аҕалан биэрдэргин күөн көрсөн кэлий диэтилэр эттэҕим диэн сүүрэн сылпыс гынан хааллаҕа үһү. Уордаах кыланнаах уордайа бухатыыр сүүрэн иһэр уолу ырбаахытыттан эрэ тутан хаалла даҕаны бурдук диэн этэ тыына турдаҕа үһү. Дьэрэнохойдон сарын оҕонньорго сабыйа балай эмээхсиҥҥэ илдьит буолан тиийэ оҕус эрэ орто дойду оҕолорун араҥаччылар ки буоллаҕым буоллаҕа онон оҥостон олордунар абааһы уолун тимтик тириҥ түҥсиригини сибилигин тиийэммин ситэ баттым онон ох онон ох курдук оҥостум итинник эттим Оонньордоох эмээхсин тулуйа түстүнэр быыһым дьэрэ нохойдон олоо диэтэҕэ үһү. Дьэ, ити кэнниттэн уот кудулу байҕал иччитигэр тимир тимсирики тиксин тиксиһиннэрээри бухатыыр обургу сүүрэн атын ыҥырарын кытта ат сылгы барахсан иччитиннигэр хорус гына түстэ. Анньа анньа тоҕоруйан үөскэбит тойон иччим ыстанар чаһым ыксалаттааҕы көтөр күнүм үүннэ ыксары тутус кытаанахтык кыпчый Сибилигин тимиртиҥ сирики олорор сиригэр тимир тиликтээх. Тимир сэргэтигэр тиийэн басатаба баттаан ылыахпыт этэ дьэрэ күүстээхтик тутус инньэ диэтэҕинэ сып гына кымньыылаата да түҥ гына түҥүлэхтээтим. Ат сылгы барахсан соус соотохтоҥо куйаар кутуруга соҕуруу халлаан аннан диэки субурус гына түстэ. Хара сири хайата мэҥкэспит алтон саан сиргэ харардах буолан саккыраата тоҥ сири тоҕото мэҥкэбиспитэ тоҕуһун саан сиргэ тоҥ тобурах буолан тоҕунна. Аппа сирдэрэ атаҕын анныгар хаалларда, томтор сирдэри тоҕо өктөөтө. Ити курдук олус күүстээхтик айаннаан, аҥаат-муҥаат алаастара аһырын улуу тунах хочолорун уордаан, киэҥ нэлэмэн сыылары кэннилэригэр хаалларан, уоннаран оҕустаран, айаннаан аарыгыран киирэн бара турдахтара үһү. Ити курдук бухатыыр Тимиртекте. Ороскуоттаах одун дьыллар. Кини маннык сапсыйдаҕына биирдэ Биир дойдулааҕым Егор Герасимович Охлопков Буоратай Алантай Боотур олоҥхотуттан. Былыргы быһылааннаах былаҕайдаах дьыллар быралыйар быраман мындааларыгар урукку уһуллоох ороскуоттаах одун дьыллар уларыйар уҥааргы өттүлэригэр эргэтээҕи тиһиилээх иирээннээх илбистээх дьылларым чиэрэ санараа өттүлэригэр нуучча диэн тунуйа илигинэ хаха диэн хаҕалана илигинэ омук үһүк диэн олохсуйа илигинэ үөһээ бөҕөлүгэрдээхтэрэ түөн атаан былдьаһалларын саҕана аллараа бөҕө дьурҕалаахтара ааты үүтэ уоҕа алдьархайа тардалларын саҕана Орто дойду туйгуттара ол иирээн иҥэрдэнэллэрин саҕана сэт сэлээр диэн дэлэйэ илигинэ айыы хары диэн аахайыллыбат эрдэҕинэ буруй диэн муунталаммат эрдэҕинэ Аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойдум аан маҥнай айылларыгар аан дойдуга санды балыкын аабыллаах тоҕус туут балык тулааһыннаах этти тиит балык тирээбиллээх үс сордоҥ балык өһүөлээх үөскээбит эбит үһү. Сириэс мэхтээх сириһит сиксигин саҕардаҕыттан тараадыйан тардыллан үс кыыл тэриитэ бэргэһэ чааччаҕын саҕардаҕыттан тэнийэн тэлгэнэн үөскээбит эбит. Ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон тахсар ыйдаах, уолан бүтэр уулаах, уостан сүтэр оттоох, оһоллоох иирээннээх ороскуота биллибэт орто туруу буор Сибиир дойду ол курдук олохсуйбут эбитэ үһү. Аан дойду алгыстаах ыччатын орто дойду оҥоруулаах оҕотун олорор дойдутун одуулаан көрдөхпүнэ, уон көс усталаах, тоҕус көс туоралаах дьоллоох толоон үрүт ньуурун өйдөөн көрөн турдахпына, кыталык кыылым кынтайа-кынтайа сатаан түһэн хаабатах кыладык эбэ кыстыктаах эбит. Туруйа кыылым тулатын булан түһэн хаабатах долодолуур эбэ отордоох эбит. Хаастыыр кыылым хыр таманы түһэн сатаан аһаабатах даладылыыр эбэ хайылыктаах эбит. Маннык үтүө дойду үрүк кырыытын өйдөөн көрөн турдахха баттаатар маталдьыйбат, үктээтэр өҕүллүбэт, кэбиэлээтэр кэйбэлдьийбэт кэтит киэлитигэр, туман түспэтэх дурдатыгар, хаһан түспэтэх халдьаайытыгар букатын киирбэтэх булуҥар, арыҕаһыттан тэһиннээх, аһыныылаах анаалаах айыы тайбыыр аймаҕын алаһа дьиэтэ аал уота ананан айыллыбыт эбит доҕоттоор. Ол курдук аан дойду алгыстаах ыччатын орто дойду оҥоруулаах оҕотун олорор ордуутун одуулаан көрдөххө, үс күлүктээх күндүл көмүс дьиэтин көрөн истэххэ, дьигиһийбит ат тиритэ иһиэлин тиийэр дьэллик маҕан тиэргэннээх эбит, көлөһүннээх ат көбө хаба иһиэлин тиийэр күндүл көмүс күүлэлээх эбит. Аҕыс кыыс дьахтар албаһынан аһар алтан дьаар халҕанын арыйа баттаан көрөн турдахха, киэҥ алаас курдук кэтэҕириилээх, улуу алаас курдук улаҕа диэкилээх, суом алаас курдук суолааннаах эбит. Дьиэ айгырыа диэн аҕыс тиит амаҕаччылаах эбит, улхадыйа диэн тоҕус тиит тулааһыннаах эбит, оҕуллэҥниэ диэн үс тиит өһүөлээх эбит. Үөһээттэн үүрээннээх аарааннаах үүс биис уһат түһэн үргүөр үргүйбэтин диэн үс хос тиитинэн үрүттээн кээспиттэр. Алларааттан арбаҕаһын бүрүммүт арсан дуолай бииһин уоһа тахсан аргыар аргыйбатын диэн аҕыс хос дьапталҕа муосталаан кээспиттэр эбит. Тоҕус өргөстөөх толомон маҥан күн туналыйан киирдин диэн тоҕус сиринэн тобулута охсон түннүктээбиттэр, аҕыс сардаҥалаах аламаҕай маҥан күн сандаарыйан киирдин диэн аҕыс сиринэн аһаҕас түннүктээбиттэр эбиэт. Түөттээх атыыр сылгылар сиэллээх туп сиэллээх кутуруктарынан туппахтара оонньуу туралларын курдук суорбахаан оһохтоон кээспиттэр. Дьэ доҕоор, бу оһоҕу сэттэ чиргэл тиити киллэрэн толору оттон кэбистэххэ, бу оһох күлэ уҥа диэки улуу күрдьүк буолан тохто турар эбиэт. Онтон бу оһох үөһээ суоһа ханна тиийэр эбитий диэн өйдөөн көрөн турбутум. Үөһээ үс хаттыгастаах өндөл маҥан халлааны өрө батары тахсан, ойох ылбатах уолаттардаах, эргэ барбатах эристиэл кыргыттардаах Тиҥилэҕин тыаһаппат уордам оҕойохтоох улуутуйар улуу тойон оҕонньор эр киһи ыарыытынан ыалдьан иигэ-һааҕа кэлбэт буолбута аҕыһан сыла буолбут эбит. Ону буоһуох суоһа тахсан кини сиһин ититэн убаҕаһынан хойуутунан суунан дьэ абыран олордоҕо. Онтон буоһуох аллараа суоһа ханна тиийэр эбитий диэн өйдөөн көрөн турдахха 38 бииһин уһун атамаана буолбут ала буурай оҕонньор сүүһүн ортотугар соҕотох харахтааҕа куура хаппыт ырааппыт эбит. Ону буоһук суоһа түһэн ону буоһук суоһа түһэн уунан ириҥэнэн сүүрдэ турар эбит. Иэр татай оҕолоор маннык бэйэлээх ийэ киэли сир иэрмэ дьиэ туһааннаах тойонон аллаах иччитэ кимий диэн ирдээн сураан иһиттэхпинэ өйдөөн дьүүллээн көрдөхпүнэ аан дойду алгыстаах ыччата буолбут орто дойду оҥоруулаах оҕото буолбут ала кэрэ аттаах Алантай Боотур диэн киһи Буутун этэ буһан, сиһин этэ ситэн күүстээххэ көрүҥнээх, быһыйга быһыылаах бухатыырга мөссүөннээх киһибит. Кини балта бэс тумула быстыбатын курдук мэҕил сиэр аттаах бэйбэҥсэ куо диэн көрөр дьүһүнүнэн көрүсүөргү үтүө дьахтар үөскээн олорор эбиэт. Ытык куҥа иһиппит ырҕа дьаама туолбут былыттаах халлааҥҥа быган көрбөтөх халлаан таҥараҕа хайыһан көрбөтөх киискэ кистэнэн саарбаҕа саһан буобураҕа мунан көмүс чулаан иһигэр үөскээн олорор эбиэт. Бу дьон таннар таҥастара эһэттэн эриэкиһи, бөрөттөн бөртөлөөҕү киистэн киргиллээҕи таҥнар дьон эбит. Ол курдук биир үтүө күн уол оҕоронуттан уордайан ойон турда даҕаны бөрө тириитэ түлүгүн кэттэ, эһэ тириитэ тэрбэһэн кэттэ, үс кыл тириитэ бэргэһэтин санныгар уурунна даҕаны алтан дьаарык халҕанын арыйа баттаан таһырдьа тахсан, моонньун куоҕас кыыл курдук токуруччу туттан туран толкуйдаата. Мин бу дойдуга хантан кэлэн соҕотоҕун үөскээбитим буоллар диэн ааһа батыйа туран, арай өйдөөн көрбүтэ бу дьоллоох толоон хабайар хабар тотугар аҕыс салаата аҕыс тыраахтаҕа анньыллыбыт, тоҕус салаата тоҕус тыраахтаҕа туттуллубут аал кудук мас үүнэн турар эбит доҕоттоор. Бу маска киэҥ халлаан көтөр кынаттаахтара, орто дойду сүүрэр атахтаахтара бука барыта кэлэн аһаан, аараан ааһар ийэ мастар эбиэт. Дьэ ол курдук биһи кыыспытыгар омук-омук ааттаахтара улуус-улуус туйгуттара кэлэр-барар буолбуттар. Дьэ ол кэлин кырыытыттан күтүөт ааттаах орулуур уот моҕой атааһын истэҕинэ биһи киһиби кыргыстаах халлаантан кылабачытан аҕалан ат баһын быһа дайбаан кэбистэ. Онуоха бааһы уола ата өлбүтүн билбэккэ олорон сор улаханнык соһуйда үс саһаан сиргэ үөһэ өрө ыстанна түөт саһаан сиргэ туора ойдо даҕаны ала кэраттаах Ылантай Боотуру көрө түһээт ымдаан иккин ырыатын ыллаан субан дьайаан тойугун туойан барда. Ер татай оҕолор тус Туспа улуус тойоно атын улуус ааттааҕа ала кэрэ аттарды Халантай Баатыр. Үтүө киһи үөннээх диэххэ дылы бэт киһи бэтиэхэлээх диэххэ дылы Оонньоотоҕум баҕас тугун солоҕойой Мин диэтэх киһини бачча дойдуга ыҥыран ылаҥҥын эттээх бэйэбин эмэниттэн, сыалаах бэйэбин сыманыттан Дьэ мөхөөрөдөрүйэҕим буордаралыаҕым балтыгын биэрэр биэрбэт тылгын Биллэртэли турай диэман илгистэн ылбытыгар аан дойду атыйахтаабыты дьалкырыс гына түстэ. Дьэ доҕоор ыйааста тиирэн иҥэрдинэн бардылар, хаһыытаһа түстүлэр даҕаны халбартыспытынан бардылар, өттүктэһэ түстүлэр даҕаны үөгүлэспитинэн бардылар. Ол курдук ый отут хонугун тухары тэбис тэҥҥэ охсуспуттарын кэнниттэн айыы бухатыыр абааһы уолун тэптэҕин аайы тэмтэритэн истэ, оҕустаҕын аайы дьуҥнатан истэ, өрдөтөрдө гыммакка нохтолоох тойон болгу үрэҕэ Харгы хара быара илэ көһүннэ. Ол кэнниттэн үс былас кумах ыһыллар дылы тиэрэ быраҕан түһэрдэ даҕаны сытыы кылыс быһаҕын хостоон ылан уолугун үтүгэр батаранньан баран самаҕын туорайыгар диэри хайа тардан кэбистэ. Дьити кэнниттэн дьахтар киһи убаан дьайаан тойуктаах ыар дьаҥсал ырыалаах санныттан таптайан турар суон тойугун хоһооно маннык эбит. Көрө Байадатыр Убакым аҕалатыр аҕакым тохто Болҕой эрэ ким хайы кэллин диэтэргэнин көрдөр хараҕын хараты Көмүлүйдэр сүрэҕиҥ чопчоты буолбут Бөс томолабыстыбатын курдук Мэҥин сири аттык Бэйбэҥсэ диэн эн балатыҥ кэлин турабын Дьөкө биэс бырык обоһу уолу этин са хара бастак кыл үөн буолар хата ол кэриэтин миигин кытары барыс диэтэҕэ. Онуоха дьэ биһи киһибит атын мииннэн барда дьахтар ат самыытыгар олоро түстэ даҕаны биирдэ тэп гына хаайбытыгар ат мэлис гынан хаалла. Ол курдук төһө да өр айаннаабыттарын билбэтим арай биирдэ өйдөөн көрбүт адьарай маҕан аныардаах аартыгын таҥнары түһэн иһэр эбит. Онтон өйдөөн көрбүт адьарай кыыһын атамаанын көстүбэт кыһын сүрдээҕин ыга кууһан иһэр эбит. Кыыс кыскыйдаан обургу көй киинигэр көмүс ньээкуйатыгар тиийэн кэллэ даҕаны киһини атыттан сулбу тардан түһэрэн дьиэтинигэр умса анньан кэбистэ. Уонна уҥа диэки баран сарылаата, хаҥас диэки баран орулаата. Онуоха миигин хойуу сиэр диэччи элбээтэ. Кыыс кыскыйдаан обургу тимир тиҥ сирики үөһэ өттүн оботой обордой удаҕан алын быһаҕаһын хостоон таһаарда даҕаны үөс баҕарах күөһүгэр батар иһимэн кэбистэ уонна кини киһи кини диэтэх киһи уу көрдөөн сүүрэкэлээтэ сүрэҕэ уох уу баспыта баара буолуо да уута уох буолан биэрдэ ол онтон иҥнэн турбата кыыс кыскыйдаан обургу күлүк сири булан олоро түстэ даҕаны ииктээн чырылатта даҕаны күөһүн ылан уокка бырахта уонна күөс баҕарах күөһүн боролуйа буһа да илигинэ аҕалан аналлаах эригэр маанылаах ыалдьытыгар аҕалан соҕотох тахтаах остуолугар иҥнэри тутан кэбистэ Ити кэнниттэн чэҥ ылан кээспит кэрэх тириитэ тэллэҕин һут тириитэ уорганын сымара таассыттыгын булан ылан орон оҥорон дуомнаата. Ол кэнниттэн үрүт таҥаһын хастыы тутта, алын таҥаһын ньылбыы тутта даҕаны ыты быһыта тибиэлээбит курдук ыыра ытыйан ырыалаах сыппыта маннык эбиэт. Иилэммин таһыламмын иэхээламмын чуохааламмын дуйбаҕа соҕалыы. Ала кэрэ аттарды халантайдыр баатыр Доҕоринатар наҕаччак мин диэтэх дьахтар Сэттэһи биир улаҕатынан тэлэкэччийэ сырыттым да эйиэхэ тэҥнээх эр киһини булан ахан көрбөтөҕүм. Доҕоринатар даҕаччык сирэн суоҕа сэтта тутум даги хара түҥүр охтоох биинум бэлдэ буолабын. Таһаҕыстаайэлэрэлүмэнэриттэйэмэхситтэ систэлин уҥуохтаала илинини кэлинини кэбиһэринээҕэхэн дьахтарбын. Доҕырыдаатырыдаҕаччы кэн биһи халбаспаппыт кэннэ аҕыс ала кыыс тоҕус тараҕай уол арыҕаста буллуохтары диэбитигэр биһи киһибит киил мас курдук эдэрги таттарда, чуор мас курдук чоноччу таттарда, кыс кыс кырдаан куону ол дойдуга ыт кусуһу оҥорон ыһан тоҕон кэбистэ. Дьэ уонна хара хэтириитэ хайгыалаах хара хуорбаат тугустун үөһэр хааман тахсан бара турда. Тахсыбыт аартыгын кыһыҥҥыны кырыатынан билэн, хайыҥҥыны хамыырынан көссөн, сааскыны хахсаатынан түбэһэн, сатыы өр үлүгэр хонукка айаннаан, сыа бэйэтэ һылайан, эт бэйэтэ мэхсийэн, көй киинигэр көмүс ньээкөйөтүгэр тиийэн кэлэн көрбүтэ, туох да тойук дорҕоон иһиллибэт, тыас-уус биллибэт эбит. Арай ыраахтан ыран сылайан кэлбит киһи быһыытынан сэбин сэбиргэлин сааһылыы ыйаан баран көлүйэ күөл көһүйэ томмутун курдук күндүл көмүс остуолугар олоро түстэ даҕаны аһаабытынан барда. Бу олорон көрбүтэ уҥар оҥҥо эриэн таба илин тыһа түлүктээх, кэлин тыһа тэрбэстээх, быһык тириитэ аһаҕынньахтаах дьаасын түүтэ бэргэһэлээх, уу кыыһын курдук быччаҕы тыйбыт харахтаах уончалаах уол оҕото кэллэ даҕаны ас кэҥсэрбит киһи быһыытынан өргөстөөҕүнэн өрө көрөн туран хоммут уоһун хоннорон өрөөбүт уоһун өһүлэн суп курдук диэн ыллыы туойа турда. Аулатан, аулатан, аһанини дойдо, ахан аллагыччаты, ала кэрэ аттарады, хаалантай баһатыр, тустурини бэйэҕэр дороба, дороба, мин эрэйдээх этэрбэскэ тиэхтэн эрэйгэ түбэспит эрэйдээхпин, сон кэтиэхтэн сорго түбэспит сордоохпун, Баһылык сыбаканы аҕалаах этим, күөсчүт күндэлэ ийэлээх этим, дьонум бархаттар өлөн сүтэн хааланнар, атах балай бардым. Убайдаатар убакам, тойонноотор тойоком, уоһа тоттор буолуоҕу, уоһуҥ устун көрүөххүн, төһө хачча буолуоҕай, буолуоҕай диэтэ. Онуоха биһи киһибит бу уолу бэккэ аһына көрдө уонна бу курдук диэн хардарда: «Доҕоро, кэргэнэ суох олорор алыс куруһа эбэт. Онон кэл манна олоро түс даҕаны, хаана суох сыалаах эттэн аһаабытынан бар уонна мин диэтэх киһи күдэн баайбын көрөр. Мин ыраахтан ыран сылайан кэлэн олоробун, Онон утуйа бардым диэтэ даҕаны, дьэрэкээн тэллэҕин тэлгээтэ, оһуордаах дуоматтаах суорҕанын сабынна даҕаны утуйуун хаалла. Төһө да өр утуйбутун билбэтим, арай биирдэ уутуттан уһуктан кэлэн уотун отто туран көрбүтэ, били уола ханна да суох эбит. Онтон муодаргыы санаан балта сытар чулаанын өҥөйөн көрбүтэ балтын ороно кураанах эбит. Дьэ доҕоор, биһи киһиби киил мас курдук эдэрги таттарда, чуор мас курдук чоноччу таттарда, кыыла турда, кыламана тэппэйдэ, хаһытыы-хаһытыы мээнэ сүүрдэ. Арай быһырыттаҕына күн оҕото көлөтө, айыы оҕото ата, уон былас унаар солко кутуруга хубуруйбут, эттэ былас дэлии көмүс сиэлин нэлэччи бырахпыт, Түр-түөрэм туйаҕа түһэрин дьүүгүтүн биллибэккэ тойон иччитин иннигэр кэлэн хаҕыс гына түһээт киһилии кэпсээн урааҥхайдыы онолуйа турда. Тыбырыкпын, табырыкпын, Тор тэйиммин тутара тороҕо уодьугаммын тарадара тойон иччикэйим барахсын эн тугу билиэххиний мин диэтэх кистэрэ кулгаах энэлэгэнэ көрөр харах кыраҕыты. мин истибитим. Мантан тус соҕуруу тородохтоох туос дьааҥы дьулайгар дойдулаах үс дуй биитэрэн үөскээн олорор. Онтон улахан уоллара көмүс хайыһардаах күн эрили бухатыр. Кубулунан кэлэн балтыгын уоран талаан барды. Хайдах гынан ситэҕин дьолом билиэҕи Анньа, анньа, анньа диэтэҕэ. Онуоха биһи киһибит иччэлээҕи истэн баран аҕыс ааннаах ампаарын арыйа баттаата даҕаны ат сиэ хотойорунан ыҥыырдаан баран суолларын батыста айаҥҥа турунна. Өр да өтөр дуойаннаабытын билбэтим тордохтоох туос дьааҥы дьулайыгар тиийэн кэлэн көрбүтэ үс сарыы ураһа килбэчийэн көһүннэ. Биһи киһибит атыттан ыстанан түһэн атыыр оҕус алтаҕын алтаахтанан хат дьахтар хаамыытын хааман ураһа диэки барда. Ураһа иһигэр батыйаны буруустуур туос тыас сүрдээх эбит. Онтон толлон турбата үөгүлүү хаһытыы түһэн баран ураһаны үс гына кэбистэ. Ураһа иһиттэн үс сыгынньах батыйалаах үс тигилтэн тоҕус уолаттара сырсан таҕыстылар даҕаны эрдэттэн этиһиилэрэ бараммыт дьон быһыытынан үҥүү батас түһэрсибитинэн киирэн бардылар. Дьэ доҕоор, бу дьон орто дойду олох суутун олохтообуттар, аан дойду адьырҕал дьархайын арыйбыттар даҕаны дьааҥы хайалара дьахтар буолан часкыһан бардылар, омук хайалара оҕо буолан орулаһан бардылар. Ити курдук ый 30 хонугун тухары охсуспуттарын кэнниттэн тоҥус уолаттара куоҕалдьын бөҕө ньаалбаан хайардаах наскылдьыйдаан бөҕө аҥардыы илиилэрин тоҕустарыма сабыта тутта-тутта тус соҕуруу диэки сүүрэн иһэн иккиэн биир киһи курдук сүүрдэн ырыалаах турбуттара маннык эбитэ үһү. Ылатыра ылата оҕолор эр татайыны ду Хайа хатын дьахтар хапчаҕайыттан халтарайын үөскэбит он дьоллоххунуй Бэгэ убайбытын баспытын эн салҕаныга хайыппытын эн самсаныга Хата ол кэрэтин бибиргэ төрөбүт балтыбытын уналадьын үчүгэйдиэн дьахтар ойо кылын барын ериме дьэҕэр айаннын көрөккүн төлөрдөх буолуоҕай диэтэхтэрэ. Онуоха биһи киһибит балтын оннугар атын дьахтары үгүннэрэр санаата суох буолла, ол курдук охсуспутун тохтоппот, дайбаабытын тардыммат киһи буолан биэрдэ. Николай Степанов Ноорой күн эрили олоҥхотуттан. Былыргы дьылым былдьаһыктаах быдан мындаатыгар урукку дьылым уларыйбыт одун уорҕатыгар эргэтээҕи дьылым этиһиилээх эргичэр киинигэр босхо бастаах бороҥ урааҥхай бу уруут Бу улуу дойдуга биллэ тэнийэ илигинэ сирин эбит барахсан сиэрэй тииҥ тилэҕин саҕаттан сирэлийэн тэнийэн үөскээбитэ эбитэ үһү. Бу улуу дойду айылҕата хайдаҕай эбитий диир буоллахытына, сырбан татай кыргыттар сырсыакалаһан иһэллэрин курдук дьулуруспут хахыйахтаах куо мэтигэ хотуттар хаамсаннас сылдьан иһэллэрин курдук хатыҥ чараҥнардаах, дьирибинэ урсуннаах күөлүгэр куһа-хаһа саараан ааһар кэрии тыатар кээрээбэт кэҕэлээх өрөөбөт өтөҥнөөх дойду буолан биэрдэ. Бу Бу дойду туналҕаннаах ньууругар айгырастаах алааһыгар улуу уорук килбэйэн көһүннэ. Бу улуу уорук модьун олуурун дьыл аһабаттаан иһирдьэ көтөн түстэххэ, кэтэх диэки олорор киһи кэҕэ саҕа буолан көстөр, уҥа диэки олорор киһи улар саҕа буолан көстөр, хаҥас диэки олорор киһи хараҥаччы саҕа буолан көстөр, суол айаҕар баар киһи суор саҕа буолан көстөр, улуу уорук буолан биэрдэ. Бу улуу уорукка хайдах бэйэлээх киһи олороруй эбитий диир буоллахына, үс былас үөкэйэр өттүктээх, биэс былас биэкэйэр бииллээх, сэттэ былас дарайбыт сарыннаах, үөһэ өттүнэн үрдээн көстөр, алын өттүнэн арыыланан көстөр, албан аата аҕыс үрэх баһыгар аарык буолан иһиллэр, суон сураҕа хобо чуораан буолан тоҕус үрэх баһыгар иһиллэр, күүстээх уоттаах күн эрили бухатыыр диэн эбит. Бу киһи буолла биирдээх эрдэҕиттэн биэбэйдэһэн иитиллибит, иккилээх эрдэҕиттэн эйэлэһэн үөскээбит, үөмүр-чүөмүр үктээбит сырайдаах үчүгэйэ Сыралыма Куо диэн кыыс оҕо балыстаах эбит. Биир үтүө күн убайдаах балыс аһаан бараннар утуйуохха дуу дии санаан, эр киһи муннун тыаһа муора тыаһын курдук муҥутуу бурчугуната кыыс оҕо киискэ кистэнэн саарбаҕа саһан утуйа сытан түүн үөһүн саҕана уһуктан кикнэйэн ыллаан киирэн барда. Убайдатар убайым, этте хаҥар иҥэрэ сытый, арҕах халлаан аныттан хараххай былытым халырыйан таҕыста Ол кэннэ тимир киһи тимир чомпо сүллүгэһинэн топ-топ тоҥсуйан лүксүйдэ Онтон кутум сүрүм куойан, куттанан уһугуннум. Онуоха убай киһи быһыытынан мөҕөн кэбистим. Киһини сүгүн сынньаппакка сыбы сымы янан ыты соҥу сытыма Мин диэтэх киһиэхэ үөһэ дойдуттан эҥэйиэхтэрэ. Суоҕа аллара дойдутан анабыллыктара суоҕа диэн мөҕөн кэбистэ. Онуоха кыыс оҕо оннук эбит ини диэбиттии утуйан кириэн барда. Түүн үөһүн саҥалаан балаҕаннарын үрдүттэн буор тоҕонно. Онтон соһуйан биһиги сулбу халбытанна таһырдьа ыстанан тахсан көрбүтэ доҕоор. Ыйдаҕатааҕы тиит күлүгүн саҕа биир илиилээх, аҥаар атахтаах соҕотох илиилээх тимир килиди киһи кэлэн багдаллан турар эбит. Биһи киһибит тахсыбытын таба көрдө быһыылаах, тимир хорообуска бэргэтэ ханньас диэки хаҥас диэки ханньара анньаат ылланыыра ыстанна. Дьала тай аллара найду так атамана муус боллуя диэн буолабын эн балтыгын сырайдаах үчүгэйэ сыралыма куону кэргэн гынары тиийэн кэллэм биэрэн биэрбэт тылгын этэ оҕус диэн ырастанным. Онуоха биһи киһи хатан уоҕа хабырыйа түстем, сиэрэ уотун курдук сырдьыҥныы түстэ даҕаны саманнык диэн хардатыллаах буолла. Көрбо, көрбо, ханалара дойдутан айыкын кэлэн ойох ылбытын этэҕин күн сириттэн көтүтүм айыы сириттэн арарым диэтин кытта икки бухатыыр охсуһан киирэн бас охсуһан киирэн бардылар. Өргөстөөх үҥүүлэринэн өтөрүтэ түһүстүлэр. Өргөстөөх үҥүүлэринэн өтөрүтэ түһүстүлэр. Биир ый 30 хонугун устата тохтообокко охсустулар. Биһиги киһибит тэптэҕин аайы табар буолла, оҕустаҕын аайы охторон истэ. Абааһы уолун муус боллуйаны үөһэ өрө ыйаан таһара хаспахчы быраҕан түһэрээри гыммытыгар уот сырай ыл ытаан ыгыллаҥнаата. Ыйбын, ыйбын, күстээх уонна күн күндүлү муҕатыыр этэр тылбын этэрэ. Үс үйэ тухары хамнаһа үбэ суох хамначчы дуол буолуоҕум диэн ытаан ыгыллыннаата. Онуоха биһиги киһибит үлэһит хамначчыт гыныам дии санаан түүнүктээх түрмэҕэ 9 сыл устата хаайан кэбистэ. Ол кэннэ дьиэтин диэки баран истэҕинэ аал луук маһын аттыгар 80-ун ааспыт кырдьаҕас оҕонньор олорорун таба көрдө даҕаны биир-биэс саҥата суох эттээн киирэн барда. Оҕонньорбут буоллаҕына таба оҕустарбат кырдьаҕас буолла уонна саманнык диэн саҥалаах буолла. Аһулаһыттан, аһулаһыттан Тохтоо болхой быраты мэтэр тылы мэгэлгэтин эккэр хаҥар иҥэрэн иһитэри Эһэн бэйэ кэлэх үрүҥ халлаан үрүҥ халлаан. Үрүҥ халлаан үрдүттэн аһаананан түспүт үрүҥ айы диэн аһаҕаттан айыллан Оһор-тоһо дойдуга кэһэлбитин, тоҕус үйэ тухары аһат баһайааччы, ынах көһөрөөччү, сорук боллур уол буол диэннэр эһэйиэхэ ыһыктыылар. Онуоха биһиги киһибит кырдьаҕаттан алгыһын ылан аллараа дойдуга аллараа дойду адьарайдарын кытта охсуһайаннаабыта үһү.